Martin Miram, Miram. Hein ? Na lontan, na lontan pou koni. Oui, oui, na lontan. Hein. Ah oui, ou la pèrd shomin, ou la pèrd shomin ziska. Ou la pèrd shomin ziska ? Ah oui. Ah bon, ziska ousa ? Bon, mi plézant. Ziska la mèm. Ziska la mèm, bin. Dakor, alor, bin, néna Rogers osi. Rogers, koman i lé ? Bin, la, dousman, dousman, i fé fré, i fé bon isi, hein. I fé fré, i fé bon ? Ouais. Hein. Moustik apoin. Non, pa tro la. Marlène, ou fé d'boi se matin. Bin, lé bon. Voilà. Donk, épi, bin, hein. De tout fason, in gro boug konmsa, moustik i manz pa sa. Ah ouais, isi, sé sa, o kontrèr. Bonjour. Isi, sé sa. Ah bin oui. Bon, la, zot sa kuiziné, zot la, zot tout la, moun la, gard kisa lé la, gard madam la. Hein ? Bonjour, bonjour. Ou lé bien ? Sa va, konm dabitid, hein. Toujour bien, moin, hein. Se matin ? Oui, bin, konm tou lé jour, hein. Un je vous salue Marie, je crois en Dieu, je crois en Dieu. Non, parske ou na in shapelé lot kou. Arèt, ou sa pa. Eh, ou kat pa mon shapelé parske sa mon garson parti an vakans. Sé sort loin. Sé sort loin, la di amoin konmsa, maman, sé pa ninport koi, hein. Alor. Néna 10. Ah, mi koné pa, ma pa konté, ma pa konté. Bon, bin, la proshèn foi, la konté. Koman i lé ? Bonjour, sa va bien, mèrsi, mèrsi. Si lé la, lé bien, sa va. Ah, bin, sé bien. La, dé ke ou ariv dan le shomin, mi vien trap azot la. Oui. Dan le shomin, mi vien trap azot. Ou lé bien osi, ou ? Oui, sa va trè bien. Ah, ou sa va kuiziné osi in ti pé ? Ah non. Mé akoz madam i kuizine zamé shé nou ? Sé lé zom ki kuizine. Mé sé koi sé nouvèl la ? Ah, bin, ou alé konmsa, non. Zordi, na mason manèv zordi, hein. Atansion, hein. Sa tourn béton zordi, la. Ah, an vi de loin, parske an vi tourn in ti lèr matin, oh. Ah, bon ? Non ? Ou lé sir ? Bin. Ah, té, ou la tronpé, té. Bon, Nathaniel, li ariv, la parti rod la pay pou zanimo mèt dan son loto. Li ariv, li ariv. Ou la tronpé, ou la tronpé zordi, ou la tronpé. Ou la tronpé, la. Lé bon, tiens, moin talèr, alor. Ah, talèr, ma di tout. Lé bon, alor. Ok, alor. Alor, ou sé ki ? Bin, moin, sé le manèv. Li parl mason manèv, moin, sé le manèv. Ah, ou manèv mason ? Oui. Lé bon, le pli difisil a fèr, sa, hein ? Le manèv mason. Oui é non, suiv lé zinstriksion. Non, parske kan ou lé in mason, lé in pé grinshé, lé in pé... Ouais, sa la, ouais, sa la, sé mon... I abiz in ti pé. Donk, èt manèv mason, défoi, la. Mé sé mon bofrèr, mé mi fé avèk. Ah, dakor. Donk, li la pa di aou gran shoz, alor ? Anfin, si, in ti pé kan mèm. Ah, sinon, ou di son madam. Mé apré, nou débrief. Ah bon. Kan la fini, kan la fini, di, té, par kont, ah, hein, rant pa tro sèk, sèk, hein, oui. Mé bon, dakor. Ouais, si lé zoignon, lé tomat, sa va tro vit, é sa va tro dousman, ou di amoin. Lé bon, dakor, alor, i fé kui manzé si shantié osi, konm la ? Défoi, sa ariv. Hein, lontan, nou osi, shantié, té fé kui manzé. Non, mé la, vien la mod. Hein, té pran, hein, té rod in manèv, 11 èr, li di konmsa, alé mèt de ri. Ah, bin oui, ah oui. 11 èr é dmi, le shèf shantié, li ariv, li di konmsa, sé moin ki kuizine. Donk la, li kuizine, li arèt in pé, é la, ou pèy ali pou kuiziné, ou pèy ali mèt de ri o fé. Eh oui. Ou rann kont ? Hein ? Mé moin, apré, sé moin, moin té vien manzé apré midi, hein. Ba oui, travay avan, manzé apré. Nou la koni sa, nou, avan, mé konm la, konm la, i fé pi. Ba la, i kuizine pi, shantié. Non, fini sa, fini sa, ba. Voilà. Bon, ba, zordi, nou la kuiziné shé nou. Eh, ou koné, afèr, nou pèrd tout zafèr, nou pèrd. Tout zafèr, nou pèrd. Ah, nou pèrd, ah oui, ah oui, ah oui, avan té gayar lontan. Ah oui, le méyèr, ah oui. Bon. Bin, lé bon. Bin, nou sa kuiziné, la. Bin, lé bon, lé bon. Hein, nou sa kuiziné ? Alé, on y va. Bon, alé, alé, on y va. Lé parti. Parske, ah, ba, non, néna bonpé de moun la. Hein ? Guillaume osi fine arivé. Guillaume, koman i lé ? Ah, bin. Ou lé bonèr zordi ? Ba. Hein, ou ani oir, hein, mésyé ? Ani oir, mésyé. Ah, li ariv tar, li. Li ariv tar, mèm sa. Midi, midi é dmi, li ariv. Patrick. Sa artrouv ali, moin, destan. Hein, sa artrouv ali. Vi ke la pankor arivé. Hein, lé bon, alor. Bon, bin, mi sa oir in kou banna, moin, banna i atann amoin la, gard tout sa, i atann amoin la. Bin, ou la mèt kaskèt blé ? Ah oui. Eh, sa va, ou ? Oui, sa va, sa va, sa va. Voilà, pa poison pou nétoiyé zordi. Ah, mé non, mé na pa poison, mé na ot shoz pou nétoiyé. Na ot shoz pou nétoiyé. Ou va oir, sé griyad laba, sa fé griyé la. Sa fé griyé la ? Oui, oui, sa fé griyé la. Ah, bin, bon, bin, alon, alon, alon komansé, alon, alon, alon komansé, banna i atann la. Alé, alon, alon, alon. Alon, alon, alon. Alon, Martin avèk Rogers. Ouais, sé in lé Martin pou lé poison, li, sé in lé. Ah, mi pa nou poison. Ah non, mé laba na vag, laba, na poison, poison, vag, na makabi, va. I pèsh pa, ouais. Mé li lé in mové pèshèr, alor. Ah, li ram, li. Li ram. Li ram, li. Martin, li ram. Bin, ou koné pa son morso, Mi ram, mi ram. Oui, Mi ram, mi ram. Oté, sa, son morso la fé bien marshé. Sé le promié morso, sa ? Sé le promié, bin, le promié. Promié album, oui. Ah, promié album, Mi ram, mi ram. Bin, sé sa la fé konèt amoin. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein, épi la dot, larivé. Nou va konèt ankor talèr. Ouais. Alon, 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 alon. Ok. Épi talèr, mi di, alon, i sa pa mèm, hein. Alé, alé, alon. Kontinié a dousman, zot, in. Sé la mèm. In. Ah oui. Fé la mizik in pé zordi ? Si, sé. Nou amèn nout klavié tout. Nou amèn nout klavié tout ? Ah, bon, bon. Bon, lé bon, lé bon. Alé, alon, alon. Putain, la mizik, alon mèm, alon mèm, in. In ? In, vien la. In, lé bon. Guy Noël, koman i lé ? Bin, lé la, dousman, dousman, na lontan pou koné isi. In, ah oui. Ou pa amenn in pé zak pou nou ? Non, zordi, apoin. Sèt ané, té poin gran shoz. Non, lé pa sézon, mé té poin gran shoz sèt ané. Té poin gran shoz ? Non, nou la pa gagné sèt ané. Bin, té poin tro la pli. Rienk la, la pli i komans tonm in pé Sin-Dni laba. Ah bon ? Bin. In, ouais, réshofman klimatik, sé pou sa. Bin oui, voilà. Konm di, i fé plézir zordi, moin la. Konm di, la, parske na in pé d'tan, la, pétèt 3 zan, mi pans, 3 zan, 4 an. Ah oui ? Ah bin voilà. Bin oui. Bin, avèk le Covid, avèk tout sa, la maladi, ou koné, i gingn pa sorti. Ouais, ouais. É la, omoin, zordi, nou lé la, i fé plézir anou. Voilà. Zordi, nou lé la, in gran émision zordi. Ah oui. Martin, avèk Roger, avèk Guy Noël, avèk tout le monde. Bon, lé zartis ankor la. Ah bin oui, bin oui, lé super. Bin, lé bon. É pa, nou va pas in bone zourné. Lé bon, lé bon, in, OK. Moin, bon, alor, mavé di David, amèn. In ? Bin, mavé di David, amèn bèl kafé. In. David osi, moin, li gingn pa, zordi, li gingn pa. Ah, bin, li va gingn in ot foi. Li va gingn in ot foi. Li va gingn in ot foi. Ouais, in ti marmay pou fé, pou véyé. In ti marmay véyé, koman la ? Bin, mi koné pa, moin. Ah bin, mi koné pa osi, moin. Bin, li prétan bonom, li fé zanfan konm la, non ? Ah bon ? Bin, ou koné, Gaby Laï-Kune la bien di, konm la, sé pi fanm komann, sé fanm komann lé zom, in. Voilà, sé la, sé bon. Lontan, sété lé zom té komann fanm, konm la, fanm komann lé zom, in. Bézé, la, li vé marmay, konm la di ali. Ah bin, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, mé bon, la proshèn foi, li va vni. Ouais, li va gagné. Mé bon. Rant azot, rant azot. Ouais, ouais, ouais. La min lé plin. Ah oui, lé lour, lé lour. Lé lour. Merci pour l'accueil, merci, toujours merci. Ah, koman, poukoi arivé, poukoi fé kui manzé ? Bin, déza, l'accueil lé déza bien, le rès, mi pans sra bon osi. Ah. Koman i di sa, nati dimoun ? Nati dimoun. Nati dimoun ? Eh, nati dimoun. Ah bon ? Dakor, alor. Moin, mi konm Morisien, moin. Sé konm Morisien. Voilà. Sa pa mi rann moin. Ah, bin, de fé, lé déza pré. De fé, ma fine mèt le fé, donk i fo alimant ali in ti pé, la. Lé bon ? Ah, bin, lé bon. Alé, alon, alon. Alé, alon. Bin, Calix la arivé bien abiyé, ou la vi sa ? Calix, sa fé lontan. Té, Roger, ah, ma la rod aou, ma pa trouvé, ousa ou sort ? Bin, la, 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 nou. Sort la zol. Voilà, i ariv sa, in. Atann. Bon, Martin, ou té rod Calix, in, ou la trouv Calix ? Eh, ma sa demann aou in afèr, li mèm gingn daman. Ma pèrd dé kabri piton. Alor, sa rod mon kabri ? In ? Li la pèrd kabri, li rod le mien, li. Si la vol kabri, ou la trouvé volèr kabri la ? Ah, fine trouv ali, lontan. Ah, fine trouv ali, volèr kabri la, alor. Oui, ah, oui. OK, alor, Guy Noël, donk sé ou ki sa kuiziné zordi, atèr la avèk le fé d'boi. In ? Ouais, ouais. Donk, aou sa fé zordi in ti jak, mont in ti kou, in ti jak avèk krevèt dedan, avèk sardine Robert dedan, in ? Sardine piman, voilà, sardine piman. Sardine piman, voilà. Ah bon. Avèk in gro piman, in pé dékorasion, avèk in ti pé koriann si la fin dsi, voilà. Ah, dakor, alor. In, lé bon, na tout. Ba oui. É ou, di amoin konmsa, ou vé fé d'boi, ou, parske ou abitié fé d'boi, ou fé d'boi, voilà. Lé bon. Nou va fine ali mout fé d'boi, té la, tout lé bon, in. Ah, lé inpékab, la. É apré, nou na dalon aou la, son min la, son posh la, la, mé in instan, sa pi mèt la min dan posh la. Ah ouais, dakor. In ? Bin, parske in instan, ou sa fé in sivé, ou la, non ? Ah, zot dé ? Oui, ma manèv zordi, pran in sivé, in sivé le ton. In sivé le ton. Zordi, ouais. La, ou na in morso le ton, ou na vin royal, épi ou na bann zépis, in instan, ou donn amoin bann zépis pou sivé. Oui. Lé bon ? Dakor, dakor. OK, alor. Ouais, pa de problèm, ouais. Lé bon. OK, ou la amenn sounouk. Bin oui, pou vèy mon sounouk. Pou vèy son sounouk. Madam Sounouk lé la. Madam Sounouk lé la, alor. Alor, ou sa fé koi avèk out sounouk ? Sa fé sounouk. Sounouk frit. Ah, sounouk frit. Mé konm zordi, i manz pa tro la viann, mi va pans in pé zot kan mèm. Ah, dakor. Donk, in morso sounouk pou fé frit, ali. Voilà. Mé, voilà, lé pa bon. Ouais, mé sa zépis tout avèk, pou mèt avèk sa, non ? Hein ? Non, sa pou mèt la, pou nou, la, la, sé... É apré, la, ou na in zoli volay, la. Té gard la volay, la, koman lé zoli. Oui, volay la. Kisa la soign sa ? Oui, bin, sé mésyé mon mari. Té, mésyé mon mari. Roger, sa, ou soign volay ? Ou té di pa tro. La di in shantèr, mé la soign volay, in shantèr ki soign volay. Voilà, lé ti grin osi. Sa, sé lé grin koman sa ? Lé ti poi osi. Ti poi, ti poi, i sharz si la klotir. Voilà. In pé mélanz, na dé troi grin zantak osi dedan. Ah, in ti pé tout alor. Ouais, zantak, ti poi drazé. Ouais. Spésialman planté. Hein, ah bon ? Ah oui. Mé bon, é omoin la, hein, zot la nétoiyé, zot la dégosé tout avan de venir. Oui. Hein, parske sa i noir si la min, sa, ou koné ? Oui, bin, bien sir, bin, bien sir. Hein, kosa ou mèt si la min pou pa i noir si out min, ou ? Sé plito Roger. Sé lom ki fé sa. Ah, sé lom ki fé sa, alor. Ah, lom, sé lom. Sa. Lom ki fé sa. Té non. Fransman, ankor lom. La premièr foi, lom. Erèzman, erèzman, lom i égzis. Ah bon ? Ah, sinon, é ou, kan ou di sa la, ou oi bann la, koman i, madam la, koman i ri la. Ah ben oui, shakinn son, i fé ri, hein, défoi. Shakinn, ben oui, i fé ri, mé bien, shakinn. Alor, toultan madam, madam, mé i fé toultan. De tout fason, mi sa fé trouv in asosiasion, Lom Bati. Ah bon ? Mi rod in prézidan, moin, la, hein. Ouais, lé bon, lé bon. Nou fé in sékrétèr, konm la, mé koné, i bat dan mashin, hein. Oui, non, parske la ti Zak, lot koté laba la. Ah, ti Zak. La, hein, é laba, lo ti Zak, la bat dan la mashin. La bat, la bat bien, la bat dan ti Zak, la bat, hein, ben oui. La bat dan la mashin. Ouais, a la min osi, lé bien. A la, voilà. É donk, lo poulé, Poulé la kour, voilà, poulé, in ti kari. Non, poulé avèk ti poi. Nou mèt ansanm, hein. Mèt ansanm. Ti poi kréol. Voilà, in ti kari poulé kréol. Oui, voilà, in ti kari kréol. Voilà, hein. Épi apré, té la, nou néna dé, koman i di amoin sa, ou, soulié vèrni ? Soulié vèrni. Ou la, soulié vèrni ? Oui. Hein, é kosa i fé sa ? Ben, sa fé in rougay lontan. In rougay, in rougay, voilà. In rougay soulié vèrni. In rougay soulié vèrni. Voilà, voilà. Mé bon. Mé sé in rougay soulié, oui, voilà, sé in rougay brinzèl, voilà. Mé apré, bon, mi fé sa, mi fé griy dan lo fé. Ouais. Apré, mi mashin tout dedan. Ben, lé bon. Dakor, alor, lo fé fine alimé tout, hein. É zot na tout zot zépis, hein. Ben, lé bon, ben, mi lès azot préparé, alor. Ok. Alon komansé. Alé. Hein ? Eh, mé alim lo fé la, la, pou zot in instan. Hein ? Bon, mèrsi, hein. Sa pou lo volay, parske i paré volay la, lé dir, hein. Ah non. Lé pa dir, sa ? Ah, sé pa dir, sa. Sé pa dir, sa, alor. Moin, sa, volay, mayi. 4 moi. Ah bon, 4 moi. 4 moi. 4 moi, pa dir, pa tro ankor. Pa tro. Bon, alor. Bon, mé mi alim do fé pou zot, mé la, sa. Oui, voilà, é la, ou sa désal in pé sa, ou ? Ah oui, oui, oui. La, i fo mèt in pé su lo fé, alor. Ah oui, oui, oui. Mé bon, dakor. La, ou komans koup lo ton, i fo sivé lo ton. Ouais. Hein ? Ou anlèv lo zo tout, alor. Hein ? Ou détour ali. Morso, ben, fé in ti pé pli dijès. Voilà, é koup ali par ti morso konmsa. Konm la, nou lé, ben, nou lé reprézanté a la télé, donk, fé in afèr in ti pé zoli. Ah bon, dakor, mi rovien par isi, voilà. Hein, lé bien limaz, sa. La ka momon, moin, lo ton i sis lo zo. Ah bon, ben, akoz sé Kanal Austral i gingn pa sis lo zo ? Hein ? Mé fo oir, fo oir. Hein. Oui, parske ou vé dir, isi, lopital lé loin. Hein ? Dan la foré. Hein ? É la, ou koup ali an kib konmsa, hein ? Ouais. Ben, lé bon. Ma lès aou fini koup ali. Ok. É ma rovnir talèr, ou anlèv tout la po, hein ? Oui. Hein ? La po, i manz pa sa, hein ? Ah, la po, i manz pa sa. La po, i manz pa sa. Ah, la po, bon, la po, i fé sintir avèk tout. Fé, ben, ou tann, ou fé sintir avèk, hein ? Oui, ah oui, ouais. Hein ? Lé dir an plis, hein, la po la, hein ? Oui, oui, ah oui. Voilà, lé bon, hein. Guy Noël la, lé ankor loin, hein. Guy Noël, lot koté, lot koté. Mé bon, alor, ben, ma alé oir ali in instan, parske la, li la fé, li tann dékonzèl son zak ki la. Sa fé bouyi ali, sa, hein ? Oui. Voilà, fé bouyi omoin dé foi, hein. Dé foi. Dé foi mèm. Mé bon, alor. Nou fé bouyi ali bien, nou mèt dolo, nou refé bouyi parske nou anlèv pa tro salé, tansion va monté, sinon. É sou lo ki trouv fasilman konm la ? Ah oui, oui. Konbien i kout in kilo sou lo konm la ? 11 euros à peu près. 11 euros le kilo ? 11 euros, ouais. Ah bon. Hein ? Kout pli shèr la mori ? Ah, non, la mori in ti pé pli shèr. La mori in pé pli shèr, alor. La mori in pé pli shèr. Oui, ben, mé abitié ashté, mé ashté, lontan, sété la mori, sou lo, zaran. Voilà. Ouais. Ah, mi èm bien sa, moin. Sa té manzé demoun navé pa tro larzan, konm la, la, pou manzé, i fo larzan, ben, voilà, lé plis ke la viann, hein. Ben, hein. Ah oui, sa lé pli shèr. In kilo la viann koshon i kout 7 euros. 7 euros, 8 euros mèm. Ben, alor ke sa i kout 11 euros. Ah oui. Sa, sé, hein, la viann i kout moin shèr ke la mori. Hein, parske sé nou. Apré, kan ou vé fé plézir, ou va pa le prix, hein. É sa, sé poison sou nou, Kanal Austral. Ah bon ? Voilà, sé Kanal Austral. Calix. Mé sa, sou nou, kisa sa ? Ah non, mé ali mèm pa di ashté sa. Sa, sé sou nou. Jocelyn. Bien gard sou nou, koi. Sa, sé Kanal Austral, ou té garson sou nou. Ah bon ? Alé, si néna in gitar, na sant morso Kanal Austral pou. Lé bon, alor. Ouais, si li koné ankor sa. Va, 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 si dopi kan i mank in gitar isi. Kanal Austral, i mank gitar, mé la pi rien. Lé bon, lé bon, lé bon. La, tout zépis i komans a préparé, de lay. Ah, ou sa fé bouyi lo vant in instan, ou va gingn do fé. Pa présé. Non, moin, sinon, ou pé mèt in ti pé a koté osi. Non, in instan, in instan. Oui, mi koné, mi koné. Oui, mé dabitid, dabitid, sé ou ki fé ? Dabitid, sé moin ki fé. Hein. É la, zordi, sé moin, anlèv sa, anlèv sa. Ah, osi, ou fé lo zonm ? Ah, non. Ou lé koman, Joss, ou fé lo zonm ? Non. Hein ? Ah, moin, non, moin. Té di azot ke marsh avèk zot madam la, fé pa lo zonm. Oui, mé ben oui, hein ? La, la. Ouais. Lé roi fé lo zonm dovan nou. Ben, hein, kan ariv la kaz, apré, la, hein ? Kaz mouton. La kaz mouton. Fé lotrish. Alé mèt la tèt dan le sab, alor. Ah, non, non. Pou rigolé, on rigole, mé voilà. Ah bon, dakor. Mé bon, alor. Voilà. Dans la vie de tous les jours, c'est comme tous les couples, hein. Voilà. Ou la lav out ton. Ah oui. Hein, ou la lav out ton. J'ai lavé mon thon. Ankor zot i ri, zot, konm i di, la lav son ton. Inn i lav son ton, lot i lav lo ton. Hein ? Pankor ariv lèr lav tonton, tank mi lav mon ton, lé bon. Lé bon, lav ton, hein. Hein ? Ouais. É aou la fé, la bat a la min sa, oubien a la mashine ? A la min, a la min. A la min ? Ah oui, la pran lo tan, la bat a la min. Ah. Pou bien manzé, koné in bon kari, hein. Bien pran lamour avèk. Lé bon, hein. Mé la, konm té konzélé, ou dékonzèl in ti pé dan, sur in fé d'boi konmsa. Voilà. Lé pa grav, hein. Non, non. Parske i fo bien li dékonzèl pou gingn fé kui ali, hein. Bah oui. Mé voilà. Mé ma revni talèr, alor. Ok. Martin, la, sé lé zoignon. Ah oui, amour zépis. Hein ? Amour zépis. Amour zépis. Ah, ouais, parèy. Ah, osi. Ah oui. Bon, alor, ok. Shakinn son afèr. Ah oui. La, zouvriyé i devien manèv, la, non ? Ah, mé la, non, la, i gard pi, la. La, i gard pi, la, ah, sa la arivé, oui, la. Ah oui. Non, parske manèv, fo i aprann, fo èt zouvriyé. Ah, voilà, ou va an formasion, la, alor. Ah, bin la, oui, ah oui. Ah. Bin oui, i fo, eh, la, i fo. An formasion, ou koné, hein. Bin. La, ou lé an formasion, la, hein. Ah. Toute l'histoire de ma vie, tout le temps en formation. Ah, voilà. Tout le temps en formation. Ah oui. Hein, an formasion an ron, karé, non, pa konm bann militèr, la, an formasion, non. Ah, militaire, en parlant de militaire, ouais. Tu te rappelles plus de moi ? Bien sûr. Ah, bon. Ou lé la 89 osi, ou ? 90 02. 90, t'es déjà caporal. Oui, oui. Ma la fé fé aou lé ponp. Oui, exactement. Ah, ouais, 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 ouais. Quelle section ou lété, ou ? 89. Section la noire. La verte. Ah oui, la verte, ouais, pardon, ouais. La verte, hein. É apré, ma la fé le PEG, le peloton des élèves gradés. Moi aussi, d'ailleurs. Voilà, voilà, voilà. É ma fini gradé osi, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. É moin, ma fini caporal-chef, é mi devé, 2 jours avant avoir mon grade de sergent appelé, hein, é bin, ma la fé le kouyon. Ah, ou koné, lavé le group, machin, té i pas, in group té i pas Sin-Pièr, ma vol shemin le soir pandan ke mon tour de gard, ma parti sot klotir, ma parti gardé. Oui. Hein, kan ma la retourné, ladjudan té atann amoin o portay. La mèt amoin 2 zour de trou, é apré, ma pa gingn mon grad de sèrjan. Fé parti de la pièce, sa. Fé parti de la pièce. Le group Image. Ah, ouais. Le group Image. Ah, ouais. Hein, lété à Saint-Pierre, sé dan sèt périod-la, an 89. Hein ? Eh oui, c'était le bon temps. Voilà, c'était le bon temps. Bonsoir. É la, hein, dousman, dousman. Dousman, dousman. Ouais. Somak, somak, demi-salé, konmsa, sé sa, non ? Ouais, somak, somak, demi-salé. Ma zamé konpri kosa i vé dir, mé pétèt in zour ou va ésplik amoin, non ? Somak, somak, demi-salé. L'homme, c'est l'homme, c'est qu'un bel homme. Ah bon ? Ah oui. Ah bon, bin, atann, Calix, hein, ou koné kan i di l'homme, c'est l'homme, la, hein ? Moin, mavé in kamarad avan, té i apèl Anna Salom. Oui, oui. É toultan, tout demoun té di konmsa, l'homme, c'est l'homme, apré l'homme, c'est Anna Salom. Bin, sa mèm, doa. Sa mèm, lé, pétèt konmsa mèm, alor, non ? Pétèt konmsa mèm, alor. Bon, alé, bon, alor, mi lès aou prépar bann ti amuse-bouche, la, pou talèr, bann la pas a lapéro. Moin mèm, ti big up, ma fine oublié. Talèr, ma réfléshi. Talèr, di amoin, di amoin ti big up talèr, alé, bon, OK. Bon, Calix, mi lès aou, hein. Bon, nou na le tan, nou, la. Nou lé la tout la zourné, ziska la nuit, tout la. Lé bon, dakor, alor. Bin, sa i di anou, lé bien abiyé, li, li abiyé pou sorti aswar tout an mèm tan, li. Bin, sé karé laba, koman i apèl ? Ah, ron-poin Posésion, boir in kou. Zananas, pipan gay, kalimé. Ah bon, i apèl tout sa, non, mé tann rod le non, la, mi koné, sé in non. Karanbol, non. Non, non, pa karanbol. Mi koné pa, sé in non, in non. Atann, ma di aou. Hein, parapluie, non. Anfin, mi rapèl pi. Talèr nou trouvé. Mé bon, mé koukou a Tikok, alor, le patron de la boîte. Bin, nou rod Tikok. Mé bon. Sa fé bouyi in ti pé sosis. Sosis, bin. Parske la, sa fé in ti pé, parske lé bon in ti pé, Jacques, voilà, hein, in ti pé, donk in ti pé avèk krevèt èk sardine. Sardine, a koté, avèk sosis dedan. Voilà. Dakor. Apré, voilà. Si li manz pa la viann, li na in koté, si moin la viann, li na in koté. Voilà. Zordi nou fé plézir. Fé plézir tout le monde. In ti big up osi pou la fami, ouais. In ti big up. Voilà, in ti big up pou la fami ki lé pa la avèk moin zordi, pou madam, ma fiy, mon fis, mé dé ti fiy, mé bèl-fiy. É tout lé zan de Saint-Leu ke mi koné, é ke lé zan de la koral, tout sa, konm mintnan mi fé parti de la koral de Saint-Leu. Ah bon ? Donk, fé in ti big up banna, é, bin, koné. Nou lé la avèk, touzour avèk le group Vien Oir Anou, touzour la. É mintnan, si nou na in group osi avèk Martin, avèk Dany, nou la form in group, ouais, in group de mizik, é nou lé a troi artis de Saint-Leu, avèk lé mizisien de Saint-Leu mèm. Donk, le group, mintnan, i apèl Dubuisson. Dalon Dubuisson. Dalon Dubuisson. Dalon Dubuisson, voilà. Ah bon, dakor. Donk, mintnan, bin, la, nou na in konsèr le 11, in matin, sé le 11. Le 11 out a Sin-Lé, a Piton Sin-Lé. Voilà. Voilà, voilà. Mé non, mé pa grav, voilà, mé omoin, lé zan, voilà. Dakor, mèrsi bien. Super, mèrsi, Jean-Claude. Hey, koman sa va ? Bin, sa va super. Eh bin, moin, koman in ti kou, koman ou lé la ? Eh bin, di don, in ? Eh, alé toultan, i rod in afèr diféran. Ah bin, mi di pa non, parske moin, sé parèy. Ah bon ? Li èm bien. Ah non, bin. Ouais, ouais, li èm bien. Bin, mont in kou d'min la. Ma fé Léné, mé mon Léné la fine fané. Ah, Léné avèk, alor. Mé voilà. Mé an tou ka, mi fé in ti koukou a Ti Fleur René. Tu es vraiment très sympathique, Nadia, et je te fais de gros bisous et bientôt pour un petit partenariat ensemble. On va vous montrer un petit peu ce qu'elle fait, Léné, le sari. On va parler aussi un petit peu d'Inde parce qu'elle parle couramment indien, elle parle souvent, donc on a des petites idées shopping pour vous là-bas qui peut être très sympathique au niveau des saris, des vêtements. Donc, surtout restez connectés et on vous dit tout ça très vite. C'est bon, voilà. Ok. Voilà. Lo ti volay péi. Oui. Ou na in big up a fèr pou lo volay péi ? Oui, ma fé in ti koukou a Mylène. Atann, in ti big up pou fèr Mylène avèk Jean-Pierre. Hein ? Li lé dézolé. Ah bon ? Ma fé kui, ma anvoy par la télé pou zot. Ah bon ? Dakor. Konmsa, sé dé gran amatèr de Kanal Austral, hein. Ah, bin, lé bon. Voilà. Bin, lé bon, alor. Li lé dézolé. Dakor. Hein ? Bin, alé, in ti koukou a Mylène é a Jean-Pierre. Lé bon, ok. Alé, bon, on continue, hein, parce que l'heure, ça va. Hein, ah, aussi bien. Un petit coucou à Daisy de Sainte-Clotilde. Bonne santé, bon courage. Lé bon, mèrsi bien. Courage, Daisy. Ah, aussi. Ah oui, mé fo pa oublié amoin, fo pa oublié amoin. Moin, in ti koukou a tous mes enfants, mes petits-enfants. Une grande copine à nous, Annie Rivière, ke nou ador é ke li lé pa tro an bone santé an se moman. Nou souèt ali bon rétablissement. É a tout, bokou, bokou d'moun i koné amoin. Tous les amis, tout le monde, tout le monde, parske mi pé pa sit le nom de tout le monde. Mi souèt in ti koukou, in gro, gro, gro bizou a tout le monde, tout le monde ke i koné amoin. É mèm sak i koné pa moin é ke kan zot i voi amoin, zot i di amoin, lé super. Dakor. É koukou Kanal Austral, pou tout sé jan-la ke zot i èm bien, a Julie ? Julie, Julie, koukou, koukou. Koukou. Fé koukou. Ah, bin, mi fé koukou. Voilà. Hein ? Mi fé koukou. Atann, koukou tout le monde. Ah. Fé koukou tout le monde. Koukou tout le monde. Voilà. Alé, koukou tout le monde. Alé, koukou. Lé bon, lé bon, alé, mi sa oir in pé banna antrinn nétoiyé, voilà. Ah, otan nétoiyé, machin, banna koukou, koukou, koukou. Hein, koukou. Ou té zoignon, zinzanm, bon piman. Bon piman, osi. La, mi sa koup de koté, sur les affaires. Hein ? Alé, alé, in ti koukou. Ah bon, zot i di koukou ? Ouais. Koukou. Koukou. Lé bon, konm la, sé pi big up, sé koukou. Pou le sivé, sa, hein ? Bin. Hein, le sivé, le ton lé la. Le sivé, le ton, ouais. La, kosa ou fé la ? Bin, lay, zinzanm. Ouais. Épi mon shèf va doz le sèl, parske amoin, oui, mi èm sa, moin, mi èm tro le sèl. Moin, shèf, kan pi mason, kan pi, bin, ouais, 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 ah oui, é la, mon, ah, dedan, é la, mon, boir pa le rom la, si boir le rom, i gat tout. Ah bon ? Ah, mé sa, ah, bin oui. Mé le rom i konsèrv, i gat pa sa. Ah, bin non, non, kan la fini, boir le rom. Ah bon, dakor. Mé la, pou linstan, Noël, non, mé avèk modérasion, hein, ah, bin oui. Kan ou lé dan télé, ah oui, fo touzour razout le ti mo modérasion, sinon ou va in kou apré. Parske kan ou lé konsantré si in afèr, si le repa konmsa, la, sa fé la. Ah. Ou mié arèt son, boir limonad. Lé bon, alor. Boir limonad. Julie, alor, isi, nou na lékip de Martin. Isi, sé lékip de Martin. Isi, sé lékip de Martin. Laba, sé lékip de Roger. Voilà. Alor, lékip de Martin, kosa i fé pou nou, la ? Banna fine di. Bin, di amoin, mi vien arivé, moin. Martin, Roger, li èm di kou ? Oh, moin, mi di sa, mi koné pa osi. Ah, bin, nou fé pa sa. Non, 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 ti Jacques. É mi va ti Jacques. Ti Jacques avèk sardine, krevèt. Ah, bin, super, on va se régaler, hein. C'est vendredi, c'est poisson, c'est light, c'est les légumes. La, zot la razout de sèl dedan, la, osi, hein. Lé bon, zot la razout de sèl dedan, hein. Lé bon. Le sèl tro gro, fo krazé. Pa tro gro, non. Ouais, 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 hein. Sèl fé tro gro. Hein ? Dis-moi, qu'est-ce que tu voulais me dire ? Bin oui, ou té ékout pa moin. Bin, mi koz èk lé jan, pa mi koz èk moin, mé pa. Non, non, ti Jacques sosis. Ti Jacques sosis ? Ah, bin, super. Na osi in sivé le ton. In sivé le ton. Voilà. Oh là là, mais on va bien manger ce midi, hein. In rougay brinzèl osi. In rougay brinzèl é lékip de Roger osi, la, di amoin. Néna in poulé o ti poi osi. Oui. Néna sounouk frit. Sounouk frit. É la di, les petits pois, ce sont des pois bio. Comme la poulette, c'est la poulette bio. Ah bon ? I di pa poulé, i di poulèt. Ah bon, dakor. Voilà. Bon, ok, alé, talèr, hein, ou parti oir bann madam la. Parske banna zordi la, la di, rienk mésyé i kuizine, i kuizine, azot i asé kashèt. Mé zot i pé ni kan mèm pou komant avèk nou. Bin oui. La di tout la semèn, zot i fé asé. Ah, zordi sé la journé de la fanm, nou vien, nou lé la, nou komant, mé zordi sé la journé de la fanm. Tout le tan. Tout le tan la journé dé fanm. Ah bon ? Tout le tan. Ah, ou fé pa konm bann Zamérikin la, hein ? C'était quoi la journée chez les Américains ? La semèn dèrnièr, lavé in journé, moin noir, mi ésplik pa ou la journé la. Ah ben écoute, il faut bien des journées un peu olé olé. Non, i fo pa dir sa, la journé la. On peut pas dire, il y a des enfants. Non, parske mintnan, na la journé de la sigarèt, eh oui, journé brinzèl. Des bisous, bisous. Voilà. Voilà. Hein ? Mèm kouzin, kouzine. Journé de ceux qui ont mal à la jambe. Hein ? Si, la dernière. On a toutes les journées ici. Bah oui, bien sûr. Ouais, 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 ouais. Nou la mèm trouvé in jour, hein, banna la fé la journé dé jan ki grat zot trou d'né. Non, il faut pas exagérer quand même. Bah, ou la vi bann Zamérikin, kèl journé la trouvé ? Oui, mais c'est bien, c'est bien. Alors, donk i pé trouv tout kalité journé. Mais pas grattage de nez, ça sert à quoi ? Si, si, si. Parske na dé jan ki grat le né tou lé jour. Ah, pense à autre chose, d'accord, mais... Atann, ma pa voulu dir ot shoz, ou la konpri, la ? Oui, j'ai totalement compris la chose. D'accord, oui, bon, hein. C'est pas gentil de dire ça, hein. Ça s'appelle un euphémiste, hein. Un euphémisme, et c'est pas gentil de dire ça, hein. Oh, non, ben, c'est pas gentil, hein. Grat le trou d'né, i pé, an fèt, la, il est inactif. Voilà, la journée de ceux qui sont inactifs. Voilà. Ben là, on est en train de cuisiner, donc on va mettre tout ça de côté. On va repartir vers le jargon culinaire, s'il te plaît. Mé bon. Ah oui, parske sak i sort dan le trou d'né, défoi, i fo mèt de koté parske lé pa bon, la kuizine, hein. Oh, mais arrête un peu, oui, oh. La, ou sa fé revenir le... Le poulet, le poulet. La poulèt. La poulèt, hein. La poulèt. La poulèt. Ah, atansion, trap, mi mèt dan le fé, hein. Koi ? Ben, mon kok, ou va sov amoin. Hey, i vé débaras aou tout suit la. Ah, lé pa bon. La di trap poulèt, i mèt dan le fé. Oh non, mèt pa dan le fé. Non, non, la poulèt. Hein ? Mé non, par kont, sé pa... La poulèt avèk dé pat. La poulèt avèk dé pat. Ouais, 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 ouais. La dé pat osi. Voilà. Èl lé bio. Ah, bio. Lé bio, sa. Koi ? Sa, le poulet. Ah bon, mi kroiyé laba, lé bio. Mais c'est du jardin, c'est frais, attention, c'est bien entretenu. Mé voilà, sa la manzé avèk maï, sa ? Moitié, moitié. Moitié, moitié. Eh ben, konm sèt la osi. Moitié, moitié osi. Eh, mé ou sa ki avèk moin la, ti kokin ? Ah, sé, ah ouais ? Sa mèt dan pou béké dan le jardin talèr la, atann, oh. Ou koné, moin té pésé avan. Ah, ben, ou sé in ti poison dan lo. Ouais, ouais, donk mon bann poison té bèk bien osi. Ah, ben voilà. Ouais, défoi. Donc, on est un petit peu dans les deux, alors, hein ? Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein ? Je pêche et je fais becquer. Tu aimes bien la poulette, hein ? Oui, oui, surtout kan i fé revenir konmsa la osi, la. Ouais. Ou la mèt la tèt dedan ? Non. Ou la mèt la tèt, non. Ah, non, pa la tèt. Pa la tèt. Hein, Roger, i èm pa la tèt. Non, non. Alors, sé in poul san tèt. Èl i vé pa mèt la tèt. Ah, voilà. La poulèt, pa la tèt. La poul la poin tèt. Poin tèt. La poulèt la poin tèt. Épi an échanj, la poul san tèt. In ti moman konvivial ant nou, sé bien. Ah. Sé super. Ah, nou lé kontan, ben moin osi. É partaz. Sa, ou soulié vèrni, kan ou fé frit ali ? Sa, koman, ouais, koman i fé gro mon soulié vèrni, mé fo pa mèt tro gro, gro fé desou. Avèk la salèr mèm, li kui. Bon, ben, mi lès aou out soulié vèrni, hein. Ouais, ben oui. Sa, sé provèrb rodrigé. Poukoi ? Provèrb rodrigé. Provèrb rodrigé. Voilà. Soulié vèrni. Dakor. Machin, ben, dan la di soulié vèrni. Ah, ben, lé bon. Ok, alor. Lé bon. Son soulié bien vèrni. Pa bon, apré, sé bien. Annie-Claude, montre-moi qu'est-ce qu'il y a sur son beau tablier. Mi di, ma pa vi son zoli panopli. Ouais. Annie-Claude, mont anou in kou koman lé vèti zordi, ma chérie. Mèt la mizik la, mèt la mizik la, Claude, atann. Ah, j'adore ta petite combinaison petit pois. Les petits pois, en plus, ça porte bonheur. A di petit pois. Hein ? A di, son konbinézon la, petit pois. Les petits pois, oui, les petits pois. Mé sé noir. Tout en petit pois. Atann, atann, non. Petit pois au poulet. Eh, la mèt le foi osi dedan. Le foi, petit pois. La grosse poulette de petit pois. La poulette de poulet. Bon, eh, mé sa fé in pé la kuizine avèk banna, moin, sinon sa la. Hein ? Talèr la, nou va parti. Ouais. Mèrsi, mésyé Roger é madam Lanclume. Ah bon ? Parske nou lé touzour ansanm é sé super. Lé bon. Oui. Voilà, sé zot ke la amenn amitié é sé super. Lé bon. Bravo. Voilà. Pour ne pas oublier. Lé bon. Toujours. Ah bah oui, hein, non, c'est une émission qu'on tourne un petit peu en dérision, mais c'est sympa quand même. Quand on parle de poulette, sachez bien qu'on parle du poulet, hein. Bien sûr. Pas d'autre chose. Bien sûr. Melon la. Ouais. Ah, nou sa i fé in, In salad, in ti salad. In ti salad melon. Ouais, ouais, é la pa gingn asé lo blan. Hein. Lé tro mins, sa. Ah, i fo lo blan, alor. Ah, i fo amoin lo blan é... Ah ouais. Ouais, ouais, i fo amoin lo blan. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Eh ben. Bon. Oui, regard in salad de... In salad melon. In salad melon. Eh, c'est bien ça. Mé itiliz lo blan, hein. Oui, mais c'est excellent, le blanc. Ah, moin, mi manz pa lo blan, la. Ou manz... Moi, j'adore ça, c'est super bon, ça. Ah oui. Parske la sézon, kan na poin, koman, lo konkonm. Hein. Lo konkonm, oui. Ben, nou pran sa. Pran melon ? A la plas. Ah, pran lo blan du melon, hein. Lo blan du melon. Lo blan du melon. Ouais, lo blan du melon, fé salad avèk. Ah, ouais. É lo frui, ou fé, ou manz. Lo frui, ou manz. C'est un délice. É lo blan, i fé salad. Ben, rien n'est perdu, tout se récupère. Ouais, mé la, i fo amoin lo blan, mé, ah, dézolé. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais. On va essayer de faire pour le mieux. Sé lo promié, sa, ma zamé vi sa, moin. A koté, dan lo sid laba, i fé sa konmsa ? Ouais, ouais, ouais. Mé non, na pa tro d'moun i koné la rosèt la. Non, sé vré. Parske... Mé la, tout lo moun sa koné, tèsté, mé i koné, ouais. La, mintnan, tout lo moun sa ariv, di, mon shèr, mi pran amoin in melon, mé pran amoin in melon pa tro mir. Ouais, ouais. Oubien... Alor ke zordi, kan sa ashèt in melon, kan i désid voir si lé bien mir. Ben, la, i fo alé dan lo shan, dan lo shan, épi pran in vèr, é... Ouais. É i fo pa alé dan lo shan, parske sa, sé, néna bann volèr, sa, dan lo shan. Mé si ou néna in shan melon. Ah bon, si ou néna in shan melon, oui, hein. Mé ou koné, lontan, kan nou té pti, nou sava lo melon, nou. Ah bon ? Ben, té gingn kout fizi, ou avèk lo fizi, donn in bon ti bal, la, hein. Ouais, ouais, ouais. Ti kay avèk, la. Oui, oui. Hein, ti fizi, ti kay avèk, la, hein. Dakor, dakor. Gro sèl, gro sèl, gro sèl, gro sèl dedan. Hein ? Ben, mé zamé vol melon. Non. Hein. Ben, poukoi fé, i vol pa melon ? Apré, la, ou trap ali dan lèr laba, ou anvoy dan fon la mèr, ou pé gardé dan fon la mèr, apré li pèt an koulèr dan fon la mèr laba. Ah. É apré, ou koi, é la, ou ariv anba, é ou manz lo melon. Ah, c'est pas bête, ça. Ben oui, parske ou lé in pé konm l'homme préhistorique, ou la poin d'outi. Oui. Donk, pou pouvoir manzé, tu le jettes sur un rocher et le rocher, il fait le reste. Exactement. Voilà. Ah, d'accord. Ben, lé pa bèt konm idé, pa bèt, sa. Exactement. Ben voilà, voilà, voilà. Ou fine vi lo péroké, koman li kas sé noi ? Avèk son bèk ? Non, li zèt atèr. Oui. Mé apré, li néna in gro bèk kroshé osi ki pèrmèt ali de, hein. Mé poukoi nou parl d'in péroké, la ? Parce que tu parlais du melon rouge et peut-être ou la visualisé un perroquet rouge, c'est psychologique des fois, ça arrive. Peut-être, peut-être. Voilà. Ça arrive, ça arrive. T'inquiète pas. Voilà. Fo mi sa konsilté, moin, la, alor. Non, c'est bon, je fais la psychologue pour toi, t'inquiète pas, je suis là pour t'écouter. Mé défoi, kan na pa de melon, mi fé salad avèk koko. Ouais. Avèk lo koko, lo koko, lé pa dir, hein, lo koko in pé tann, la. Ouais. Tu fais aussi salade pimentée avec ça ? Ouais, ouais, salad pimenté avèk. Ah, lé konmsa, super. Ah oui, ouais, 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 asé. Mais Bané apporte à nous des idées super sympas, là. Oui, bien sûr. Ah ouais, ouais, ouais. É tout demoun dan lo sid laba, konmsa, i koné rosèt konmsa, non ? Ah, dé rosèt. Ben oui, na bonpé de rosèt, tout demoun i koné laba. Ouais. Ah bon. Mé la, domaz, hein, sété in blan, hein. Nou va éséyé, nou va éséyé fé avèk. Sa, alor, nou va gouté talèr, nou va voir. Il faut goûter, alors. Fo gouté, nou va gouté, nou va voir. Hein ? Bon, sa va in ti kou la poulèt, moin, la poulèt lé antrin de revenir, la. Eh, sa vien, sa vien, sa revien. Voilà. Je ne m'approprie pas la marmite des autres. Mé bon. Donk, mi va lès banna gard zot marmit, mé i fo tourn in pé, a mon avi, la, hein. Inkièt pa, banna i zèr, zot. I zèr. Ben, lé bon, alor. Alé, alon. Alon ? Alon, alon, sa. Ben, alon asiz in pé. Pran lapéro. Ouais, on va boire une citronnade bien fraîche. Alé, va boir sitronad. Allez. Bernard, oui, sitronad lé la ? Ah, ben voilà. É, gard sak i rès, mi vien fé avèk sa. Ah, avèk sitron galé, hein ? Sitron galé. Voilà, ouais. Sitron galé. É bon. Allez, Bernard, je vais un petit verre, s'il te plaît. Mé i fé koman, du sport, la, hein ? Fé du sport, mé ouais, la. Ah ouais, ouais. Faites alors. Nettoyage crevettes. Nettoyage crevettes. Ouais. Hein. Allez, Jean-Yves. Hein ? Allez, Jean-Yves. Ben, Jean-Yves, ouais, première fois, viens ici, alors. Ah ouais. Ah oui, ah oui, bah oui, ah oui. Ben. Mé kisa té mon première fois, la ? Ah, laba, ah, ouais. De l'ot koté, ben. Hein ? Bon, nétoy bien lo krevèt, alor. Zot lé a troi pou nétoy krevèt, hein ? Ah ouais. Non, mé moin té pou oir si, moin té pou oir si tomat, zinzanm, sa la, mé... Non, pa kréman, mé in ti kou d'min. Ah bon, dakor, dakor. Ouais, donk, li mèm. Hein, hein. Eh, ah, ou la mont amoin in kou d'bra, la. Hein, sé ki toi é moin la ? Hein ? Sé ki toi é moin la ? Ah, sa ma mèt sa si moin. Kèl az ou lavé ? Hein ? Kèl az ou lavé ? Ay, ay, ay. Moin 15 an. Hein ? Non, moin 15 an ? Eh ben, ou té amouré dan se tan-la ? Ah, non. Té amouré, hein ? Ah, non. Bon, ben, bon, di oui, di oui, di oui. Ah, avan, oui, avan, oui. Ben, ou mèt in afèr konmsa si out bra, toi é moin, ou lé amouré, hein ? Hein, mont in kou la. Eh ben, di don. É kisa la ékri sa, ou mèm ? Hein ? Sa mon kamarad. Ou néna in kamarad alor ? Ouais. Bon, ben, fé ali in ti big up parske lo toi é moin, sa rès tout vi la. Ah, i apèl Eric. I apèl Eric. Eh bon, alor, OK, alor. Ti koukou a Eric alor. Hein ? In ti koukou a Eric. Eh ben, in big up osi pou Kanal Austral. In big up pou Kanal Austral. Bah. Eh bon. Jean-Claude. Eh bon. Alé, a talèr alor. Ouais, alé, bon, la. Eh bon. Alor, cocktail, koman i lé ? Il est excellent. Ouais. Pétillant, citronné, un petit peu de sirop de canne dedans. Excellent. Citron galé. Et citron galé, est-ce que tu as la feuille de menthe ? Tu as mis dedans ou pas ? Non, on n'a pas la feuille de menthe. D'habitude, dans le jardin, il y a, mais il y a pas. Mais non, on peut pas s'y coder. Ah, mais non. Voilà, c'est ça. On a toujours fait, il y a toujours de la menthe, mais là, c'est vraiment très bon. C'est un mojito rafraîchissant. La, le melon lé raklé, raklé, raklé. Zèt pa li, zèt pa li, sé avèk dé ti bol pou mèt le salad dedan. C'est une idée, ouais. Ah ouais. Ouais, bien sûr. Ah, zèt pa, zèt pa, rien, i zèt pa isi. Eh ben, zèt pa, zèt pa, zèt pa. Ou pran le vèr ? Ben, parske... Ah oui, la, sé bien, hein. Ben, kan ou ma fé ali la, ou gard, ouais. Parske voilà, lé pa bien, bien, ouais, kan lé ankor dir la, sé bien, ankor bien, machin. Mé apré, lé bon, apré. Apré, lé bon. Lé bon. Mé zordi, mi fé pa rien, sé moin. Bon, ou fé pa rien, mé non, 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 mé na asé d'moun pou fé. Sa, mon manèv, sé ke manzé, ke la di. Mé non, mé ékout, mi sa fé, mi fé. Sé bon, alor. Bon, ben, bien, la, sa va pran la, ben, donn le feu de bois à Guy Noël, laba, apré. La, sé in ti pé. La, sé in ti pé, alor. Alor. Julie, ou alé vit ? Sa fé rougay brinzèl avèk sa. Ah, lé bien, ah, lé zoli, hein. Non, ah, ben, moin, sé mon rougay brinzèl, vèrsion rodrigué. Vèrsion rodrigué. Alor, vèrsion rodrigué. Alor, sé koman i fé in vèrsion rodrigué an rougay brinzèl ? Ben, ou va voir. Ou va montr amoin. Ou va voir, ou va voir. Ou va montr amoin. Voilà. Pas de stress. On va voir tout ça à l'instant. Talèr, ou vien voir anou. Vien voir anou. Eh, ou koné poukoi ? Voilà. Ou koné poukoi ma di vien voir anou talèr ? Ouais. Parske zordi, nou na le group Vien voir anou avèk nou. Vien voir anou. Oui, Guy Noël avèk son group Vien voir anou. Ah, ben oui, Vien voir anou. Oui, le group i apèl Vien voir anou. Ben, mi té kroi té le group Martin, ouais. Ben non, nou na le group Martin, épi apré, nou na le group de Rogers. Nou na le group Vien voir anou osi, lé la. Ah, ben, Guy Noël, vien ou, vien ou, vien ou, vien voir anou. Hein, ou té droit vien voir anou. Vien voir anou. Le group i apèl ? Voilà. Vien voir anou. Vien voir anou. I égzis dopi konbien d'ané, sa ? Mé sa, dopi an 89. Ah, 89. Ouais. Sa fé prèsk 30, 35 an. 2 ans avant mon année de naissance, c'est bon. Ouais. Hein ? Ah, ouais, ouais, ouais. Té mèm pa né ankor. Ah, té mèm pa ankor né, té fini, waouh. Ah, OK, ouais, ouais, oui. É de, pou la mèm rézon, vien voir pa nou. Vien voir pa nou. Ah bon ? Mé la, an se moman, nou la mont in formasion avèk Martin, moin, Dany, avèk lé mizisien, tousa. Mizisien, sé le mèm. Ah, hein. Mé le group i apèl Bann Dalon Dubuisson. Ah ouais. Ben, donk, la, nou, sèt ané mèm, nou la fé la formasion, la. Ben, pou konmsa, mi di lé zartis i réini anou pou gingn zoué in pé ant nou, ou koné. Lé pa fasil avoir dé kontra. I apèl lé Dalon Dubuisson. Lé Dalon Dubuisson. Hein, lé pa bann dalon parti kashèt dèrièr bann buison zèrb, la, hein. Non. Sé parske le kartié i apèl le Buisson. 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 D'accord. Voilà, voilà. Hein, é mi koné bien, mi fé la kaz la-o. Chemin du Buisson. Voilà, voilà. Bon, sé dé zandroi, mi koné bien ke sa, Saint-Paul partou, tousa laba, la. Sé dan lé, voilà, sé dan sé paraz. Voilà, hein. Bon, OK. Alor, kontinié, kuizine in instan. Bah oui, la, nou sa anvoyé, la. Sé dan le fé in instan, la. Ah oui. Sé bon ? OK, alé, alon, alon. Épi, momon, sa dépoz laba. Sé vréman, sé sho. Lé sho. Bien dan le bon sans. La. Voilà. La, sa rouv ali. Lé bon. Ah. Voilà. É la, ouais, kaz ali bien. Lé ankor blan dedan. Voilà. É sak lé bien avèk sa, sé kan ou fé sur gril, ou pé pran in ti pé noir avèk, hein. Voilà. Apré sa, sé mèt a mezir. De tout fason, ou va voir. Moin, mon brinzèl, konm i fé, sa rès in semèn blan. Ah ouais. Une semaine blanc. Mais tu mets quoi dedans ? Ah, ça, c'est le secret. Fo sa, Rodrigue, sa, l'île Rodrigue. Voilà. Fo alé à l'île Rodrigue, c'est le secret. Parske laba, ou koné sak i fé la partikilarité de l'île Rodrigue ? Ouais, c'est quoi ? Sitron galé. Ah, d'accord. Voilà, c'est presque la norme. Sa, sé l'île o sitron galé, sa, l'île Rodrigue ? Oui, l'île Rodrigue, oui. Sitron galé, i apèl in ot non, sa, ti sitron la. Ah oui, mé sé dé ti sitron, voilà, non, non. Voilà. Mé bon, sitron galé laba, hein. Mé moin, mi mèt pa se sitron galé, ah, mé laba, la. Moin, mi mèt in ot. Alor, sa fé ke l'île Rodrigue, banna lé zanti. In gro koukou à l'île Rodrigue é à l'île Maurice. Voilà, oui, à l'île Rodrigue, que j'aime beaucoup, voilà, l'île Rodrigue. Surtout tous les gens qui habitent à l'île Rodrigue. Oui, mé li té pankor fini son big up. Ah ben oui, ben la, big up, alor. Ah ouais, un gros big up à l'île Rodrigue. Surtout à, comment ça s'appelle ça encore, l'endroit qui s'appelle Limon. Ouais. Et Pont Mathurin, enfin, Pont Mathurin. Ouais. Voilà, et puis, voilà, et comment ça s'appelle encore, le Gravier. Ah oui, tout lé an plas par laba. Ah, voilà. é Bondié, anfin, néna plin de... Voilà. Il y a un endroit comme ça que tu aimes bien. É laba, sitron, banna i apèl limone, hein. Le limone, bien sûr. Hein ? Et bientôt, bientôt, le 3 janvier, nou sera laba. Ah, ben, lé bon. Hein, fin d'ané 2023 ou 2024. Voilà. Lé bon, lé bon. Ok. Bon, ben, mi lès aou, ou anlèv tout, é apré, talèr, ou mèt lo piman, tout, ou di amoin. Ok, ben, bon. Oui, oui. É néna bonpé la kuizine zordi, la. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Beaucoup, beaucoup, hein. Ah oui, on est partout, hein. On est partout quand même, hein. Hein ? C'est très bien ça. Akoz sé trè bien ? Parce qu'on est partout, je te dis. Ah oui, on est partout. Mais on gère. Ah ouais. Voilà. Hein ? On gère. On gère. Je gère. Ou té va antann, sé ou ki gère la. Mé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, lé bon. Mé lé bien, omoin konmsa, ou kour in pé a koté a shak foi. Voilà. Hein ? En fait, quand tu vois pas, c'est moi qui vois, je t'appelle et tu viens et ainsi de suite. Là, tu parles français avec moi comme ça, là, alors. Ah, mais excusez-moi, mais des fois, lé inconscient, quoi. Donc, excusez-moi de parler français. En même temps, mi lé française, donc voilà, quoi. C'est pas renier ma nationalité, hein, quand même. Ah, ben oui, ben oui, ben oui. Faut arrêter un peu. Nou lé fransé, marmay i koz fransé. Non, mé sa pa rant dan se déba la. Non, rant pa dan se déba la, parske, non, non, marmay lékol, dakor, nou koz kréol, mé nou gingn koz osi fransé é nou koz fransé. Dakor, si zot kopi, zot i ékri pa an kréol ke mi koné. Bon. Oui, mé bon, non. É konm la, in ti marmay... Kan i pas in konkour nasional, la, non, non, sé pa sa. In ti marmay na 10 an, hein, ou koz avèk li an kréol. Li gingn mèm pa réponn aou an kréol, alor ke li abit 10 an La Rényon, li lé né isi, hein, sé kréol isi, hein. Si, le marmay, li koné koz kréol. Ah, li vé pa, li la pèr. Li lé frustré. Ben, li parl fransé, c'est quoi le problème ? Mais alors, c'est pas grave, tu vas pas frustrer un enfant, parce que le marmay, li konpran le kréol, mé li koz pa bien kréol, ben, li va aprann an grandisan, c'est tout. Mé bon, in poin de vi, lé bon, dakor. Moin, pèrsonèlman, mi strès pa ditou la-dsi, moin. Alor la, ou koz kréol, ou koz fransé, tan ke ou koz fransé, ou métriz out fransé, ou métriz lékritir, y a rien de mieux. Voilà. Et après, on peut maîtriser toutes les langues. Ouais. On peut parler anglais, espagnol, italien, je ne sais quoi, donc voilà, quoi. Bon, néna ankor bann boug konm moin, i défann nout kiltir, hein. Mais moi aussi, mi défends ma culture, et mi lé très fière de ma culture. Ça n'empêche pas, mais il faut aussi parler français, parce que c'est important. Oui, il faut aussi. Voilà. Voilà. Ou la rajout le mo osi. Aussi. Voilà. Voilà. Mé sa va, Roger, Roger, i atann amoin dopi talèr la. Roger. Oui, voilà. Hein, mi vien voir ta poulèt, hein. Oui, ma Ta poulèt. Ma petite poulette. Mais ça va, ça va. Ma petite poulette, ça va. La poulèt, sa va ? Ouais, ça va, hein. Mé bon, alor. Ah, li lé mor. Li lé mor. Li lé mor, li. Li lé mor. Ah, néna in ti pé le tin dedan pou apré. Voilà, avèk in bransh de sa poulèt. Alé, la, la. Ou té fine rajout in pé zoignon dedan, hein, dan la poulèt, hein. La poulèt. Mais oui, mais le coq, comment il dit ? Madame est là, heureusement, pour bien veiller la poulette. Et si c'est un coq, comment on appelle ? Le poulet. Un poulet, si c'est un coq. On aurait dit le petit coquelet. Non, le coquelet, quand c'est un petit. Un petit. Hein, mé kan lé gro, sé in poulèt. Mais poulette, coquelet, voilà, c'est pour rester un peu dans cette sonorité-là, voilà. Apré, bann Fransé i èm invant in bonpé le non pou dir sa. Ah oui, sé sa, mi antann la. Apré, ou la pa rien dan zasièt, solman, hein ? Oui, oui, voilà. Plis le non lé zoli, moin néna dan zasièt. Oui, mé moin néna ankor konmsa, hein. Ou néna ankor konmsa ? Mé di pa, ma fine volé. Oh, néna ankor in sinkantèn, hein. Di pa sa, bann télé, demoun va ni vol ali apré. Non, i vol pa. Landroi. Okip poulèt, okip poulèt. Apré, nora pi de poulèt. Fé rien. Nora pi de poulèt. Ma soigné. Atansion, Roger, sa di, ou la pi de poulèt apré, sa pou la pay la. Atansion, hein. Ouais, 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 ouais. Néna in pé de moun konmsa, i vien isi, apré i di pa, sa dan le kaz. I di pa, i di, oh, sekré, sekré, sekré. Ah oui, sé sekré sa, parske ou koné, demoun i gard, apré, ou koné, konm la, télé, néna dé kouyon partou, hein. Alors, eh, par contre, la, mi na in koukou, moin fé in ti pé la. Mi na dé koukou, parce que j'ai vu des gens super sympathiques là dernièrement, kan ma fé in ti pé mon ti post, tout sa. Konm ou la aprann amoin fé. Voilà, oui, bien sûr, ben, voilà, je suis mon maître, hein. Bien sûr, il faut, il faut, il faut. Donc voilà, ma fé l'intéressante à la manière de mon maître. Voilà. Alors donc, mi salu Michel et Marc, big up, ke ma trouvé à Décathlon. Gros bisous azot, c'était un plaisir de discuter avec zot, sa m'a fé in ti pé présé. Mais gros bisous en tout cas, i fé toujour plézir. Apré, mi néna osi, ben, Suzy, ke mi fé in gro bizou. Hein, gro bizou à Suzy. Mi néna osi Rosalie et Justin de Saint-Pierre, ke nou fé in gro bizou. Céline Délivron et Frédéric Duport, ke mi fé in gro bizou. Et Harry avèk Edwige osi, ke yèr ma trouvé, mi fé in gro bizou. Donk, marmay, konm mi di toujour, kan zot i voi amoin, ben, ézit pa, fé in ti sourir, in ti bonjour, fé plézir. Et gros bisous à zot tout, à toutes les personnes qui suivent anou, à toutes les personnes ki yèm nout ti foli, ki yèm ma foli. Mèrsi azot de suiv anou o kotidien. É in sèl trik, sé ke mèrsi pou zot ankourazman é nou yèm azot bokou La Rényon. É nou mèt La Rényon anlèr, konm dabitid, é nout kiltir rényonèz. Lé bon, voilà. Mèrsi, mèrsi. É rogard koman la kiltir sa va la, hein. La, ladan, sé koi ? On va mettre un petit peu massalé. In ti pé masalé dedan, hein. Ou la vi koman la kiltir la. Oui, la bouyon kiltir. Voilà. La, i fine mèt dedan, la, i zinzanm, hein. Voilà, hein. Ou tann koz avèk moin, la mèt la, i zinzanm dedan. Eh ben, excusez-moi, oté, momon. Voilà, voilà. Atann, hein. Oui, bien sûr. Atann, mi tir la pil, hein, mi tir la pil. Mi tir la pil. Tir la pil, la. Tir la pil, sa mi tir. Alé, in ti pé masalé dedan. Mé koté nou la. Ah, ou néna in ot la, la pil osi, tiens. Non, mé li pran inn. Li pran inn, li pran pa tout. Ah bon, dakor. Lo pak lé plin, li pran inn. Ah, voilà. Dakor, alor. Ouais. Lé bon. Lé bon. É la, tout de suite, dan lekèl ou la rajouté le foi. Le foi. Ah oui, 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 parske ou koné, néna in foi. Lavé mésyé le foi. Oui. La mèt son foi avèk dé grin sèl. Mé èske ou la rajout de sèl dan le kari la, ou ? Oui, ben oui. Moin la pa vi. Non, ou la pa vi. La fine rajouté de sèl la. Non, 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 non. Bah, parske ke sré in bon kari san sèl ? Ah, ce n'est pas un bon kari. Bien sûr, alé, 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 voilà. Ah, sa va èt bon, sa. Ouais, sé sa. Mais elle a été faite avec amour, cultivée avec amour. Ah, bah, bien sûr, bien sûr. La poulette, elle a été nourrie avec amour. Ouais, ouais. Tuée avec tristesse. Ouais, ouais. Avec tristesse. Non. Ah, le poulet est tué avec tristesse. Planté avec amour aussi, hein. É koman, ant nou la, hein, sé lé tristès la. Tristesse ? Tristesse. Ah ben, Tristesse, c'était la personne qui était présente lorsque la poulette a rendu l'âme. Ah bon ? Voilà. Ah ouais. Mé ou na kamarad partou. Elle est passée à trépas. Sé sa ki lé bien avèk ou, ou na kamarad partou. Ou na kamarad partou, ouais, ouais, ouais. Mé sa va in plas. Ouais, ouais. Kamarad de partou. La, mintnan, fo fé in ot. Tristesse. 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 Anfin, mi di pa ou kèl zour, kèl dat. Hein ? Pétèt dan in moi, ma pran in ti pé, ti poi pou ma gréné. Lé bon. Grène pou moin. Grène pou ou. Parske i sali la min, di. Ah, ben, ouais, konm dabitid. Bon, voilà, voilà. Si, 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 ouais, si. Ma vi. Eh, bon, hein. Non, non, mé mi gingn gréné osi. Pa de problèm. Non, mé sa pa porté, i fé tro gro. Ah, mé bon, mé bon. Ben non, mé si ou grène. Tant que c'est le grain, tant que c'est le grain, ou grène, lé bon. Ouais, sa. Ah, oula, la, la, kosa la, on va mettre ça comme ça. Non, mais faut Ah, ou frékant pi tristès, hein ? Ou arann amoin tris ? Hein ? Non, mais c'est une source d'inspiration, en fait, c'est pour ça, voilà. Ah bon, d'accord, d'accord, d'accord. Je pense que ça pue ça, mais bon. Té, mi di, ah, lé naturel, sa. Bon, naturel, sa, ben, allez, à tout à l'heure. Gréné pou sé doi. Lé bon, oui, oui. Ba, i grène sa pou sé doi. Mé par kont, parske, ou la gard sé doi, ou èske sa i grène kékshoz, sa ? Non, zanbrovat lé bon pou èl. Zanbrovat é zantak. Ah ouais, ouais, sé noir, sé noir, apré, koman i fé ? Ah non, moin, mi grène bien les légumes quand il faut, hein. Lé bon. Bien sûr, qu'est-ce que tu crois ? D'accord, lé bon. Ah. Tank ou grène pa, lé bon. Oui. Apré, défoi, ou grène in pé osi, mé bon, sa, sé pa grav, hein. Non, sé pa parèy. Mé sa, koman i koné ? Eh, mé sa va, marmit, moin, mé la marmit si fé. Qu'est-ce qui se passe entre nous, là ? Mé la marmit si fé. Faut pas trop dire. Mé la marmit si fé. Eh, la marmit la, la, fine mèt marmit si fé. I dépan kosa sa mèt dedan. Koman sa mèt pou fé ? Kosa sa mèt dedan, Martin ? Ouais, ti Zak. Sé ti Zak la, alor ? Ah, oui. Lé bon, la, sa. Alor, alor, shèf, laba, laba, laba. Ah, sa va alé, sa va alé, hein. Guy Noël, ou la komans in kou ti Zak ? Ben oui, la, ma fine mèt lo krevèt, fine lavé. Ouais. Donk la, mi sa mèt in pé luil dan lo marmit, fé lo sho. Ouais. La, sa komans fé frir lo krevèt. Ouais, ouais. É la, nou komans fé lo ti Zak krevèt sardine, la. La, i vien, la. La, sa atak, la. Lé bon. Ah oui. La, de luil dedan. Pa bonpé luil. Pa tro, non, non, sa, sé luil la. Ah. La, la, sé luil sardine. Ah, sa mèt luil sardine dedan, dakor. La, sé luil sardine, la, sé bien. Sa, sé lé rish an oméga 3, sa. Ah oui. É ou port boit sardine ? Ben. Ou la port boit sardine ? Porté, oui. Ah, ou port boit sardine. Voilà. Sé bon. Ou lé sir ke sa lé bon pou la santé, sa ? Ben, sé bien, lo gou. Tout domoun la manz sa, la pa koman. Non, mé lo gou. Tonm malad. Lo gou lé ladan. Ah bon, parske, mé bon, pé sa di aou konmsa, sa, luil la, lé pa bon, fo zété. Non, lo gou. Lo gou lé dan luil. Lo gou lé dan luil. Voilà. Mi konpran, mi konpran. Ouais. Sé pou sa mi mèt sa, Julie, mi mèt pa, moin. Vien voir lo gou dan luil. Dan luil sardine, regard sa, la, sa kuiziné a luil sardine, hein. Oh là là. Eh, moin, mi kuizine konmsa avèk luil de sardine, moin, konm mi fé lo rougay sardine, mi pran karéman luil de la sardine. Ah, ben, sé bien. Ben oui. Ah, ah. Eh ben, si sé luil de palm, koman ou fé ? Non, ben, l'huile de palme, bon, on te dit que c'est nocif, donc à petite dose. Voilà. Mais l'huile de sardine, tu ne risques rien. En fait, l'huile de palme n'est pas forcément nocive, hein. Si ce n'est que, oui. Mais l'huile de palme n'est pas de, après la cote bien, n'est pas conseillée. Parce que lé polui la natir, ke lé pa, voilà, par rapport au palmier, lé pa dirab, parske i plant, i défonn. défriche des hectares, des hectares de forêt pour planter de l'huile de palme. C'est pour ça que l'huile de palme na mauvaise réputation. Voilà, hein. Mé mi sa voir in ti kou la mintnan. La mintnan, li sa mèt lé krevèt dedan la. Lé krevèt dedan. Lé krevèt dedan, hein. Out fé lé tro for. Non, non, sa tir sa desou. Ah, ou tir la gri desou. Non, sé pa bon, ba. Voilà, apré li bouz, apré li bouz, hein. Voilà, hein. Bon, ah, nou osi, lo fé la krevèt mintnan, hein. Voilà. Sa va vit la, parske lo fé lé kosto, hein. Ah, lo fé lé kosto, hein. Voilà. Koné, sa konm masonri, sa, sé pa in manèv pou èd aou la. Lo pri, hein. La, mé sa, sé in lékip mason, sa, on diré, la. Bin. Sardine, si pou amèn lo gou avèk lo tizak. Hein. Voilà. Mé lo krevèt, lé vré, li na pa tro, tro, tro lo gou, li, éfèktivman, ouais. Ouais. Mé donk, li mèm, li mèm in pé lo gou dedan, voilà. De la konsistans, hein, du dur. Voilà, voilà, voilà. Hein, du croustillant. Voilà. Ouais. Hein. Kari tizak, sa. Kari tizak. Krevèt. Hein, mi rapèl lontan, momon té fé kari tizak èk krevèt dan tan lontan. Hein, bin la, nou rotrouv in ti pé lo kari tizak èk krevèt dedan. Dakor. Hein. Sé bon, sa. É la, li rajout sardine dedan, an plis. É oui, mé sa i done du gou. Moi, je savais pas non plus, mais ça donne du goût apparemment. Donc, on va tester. É sa, sa i done son gou. Ah ouais. Lé sardine, konm li na dé sardine piman, son luil la. Ah ouais. Parske si ou zèt luil, si ou mèt pa dedan, li na pa lo gou. Ah ouais, lé pimanté. Voilà, lé pimanté, voilà, sé pou sa mi mèt sa. Ouais, ouais, ouais. É la, si ou na in ti pé poiv mouli, ou mèt in ti pé poiv mouli, s'il vous plaît, voilà. In ti pé poiv. In ti pé poiv mouli, voilà. La, sé bon. Mèrsi. Gro sèl dedan, zis gro sèl, hein. Ah oui, gro sèl, ouais. In ti pé, voilà. Tout bon kuizine avèk gro sèl isi, hein. Kuizine kréol, hein. In ti pé gro sèl dedan. Sé in kari ki pran bonpé d'luil. Ah ouais. Donk, fo mèt kan mèm asé d'luil dedan. Donk, ma mèt plis luil de sardine, voilà. Ah ouais, mé bon. Ouais. Bernard, ou savé, ou koné, ou, kari tizak èk krevèt dedan ? Krevèt, non, sardine, kari tizak, oui, mé... Mé la, sé sardine èk krevèt dedan. Mélanz lé dé. Eh, lé pa mové, hein ? Bah oui, bah oui. É apré, nou nora in ti tizak osi o sosis, hein. Ah bon ? Dan in instan, hein. On va fé son tour. Ouais. É sa i pran du tan pou kui sa, parske tizak, i fo li kui sa. Non, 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 non. Non ? Pran pa lo tan. Ah bon, non, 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 sa vit. Lo tizak la, sé tann. Ah. É konm ma fini déza pas lo bouyant. Ah, dakor, ok. Donk, va alé vit. I va alé vit. Normalman, alé 15 minit a pé pré, 15, 20 minit, sa kui, voilà. Ah, mé fo pas lo tizak a lo bouyant dabor, alor ? Oui, oui. Ah ouais. Non, mé kan ou bat, parske sa, sé baté a la min. Ouais, ouais. Ou bat sa a la min, é konm lo tizak na lo lé, défoi, na lo lé dedan. Ouais, ouais. Donk, sé pou sa, fo pas in kou a lo bouyant. Ouais. Konmsa, i tir lo lé, sa la, la, li lé bon. Mintnan, la, poura fé in bon kari trankilman, voilà. Ouais, lo rougay la fini, la, alor ? Hein ? Ou la mèt kosa dedan ? Piman. Piman é de sèl, zoignon. De sèl, zoignon. Ouais. Avèk in tou ti pé vinèg, in tou ti pé luil, ouais, avèk in tou ti bout zinzanm. Ah, lé bon alor. Hein, lé bon sa ? Ah oui. Bien, avèk do ri sèk la, in ti bout sounouk frit la, bon. Ah, bin alor, ou la vi, hein, avèk in ti pé de ri sèk, avèk in ti bout sounouk a koté. Ah, moi, j'adore ça, moi. C'est excellent. Ah, bon. Préparasyon konmsa la, i va rèsté konmsa pandan in semèn. An frizidèr ? Mé ou fé fèrm ali bien, fèrm la boit bien. Oui, mèm ke sa. Hein. Pa oblizé, mèm. Pa oblizé. I va rèsté blan konmsa. Ah, i va rèsté blan konmsa. Ah bon. Apré sa, pran péi dedan. Voilà. Moin, mi mèt o pif, moin koné, parske moin abitié konmsa. Abitié mèt o pif ? Voilà. Ah. Mi yèm pa doz o kuiyèr la, moin. Ah. Non. Zoignon dedan, hein. Voilà. Ou la rajout zoignon dedan. Tizak, li lé, li na koulèr maron, li lé maron. Ouais, donk i sra pa in pé koulèr. Mé solman, i fo mèt kan mèm luil, parske tizak, sé kèlkin i aspir luil. Ouais, mi koné, bin. É apré, mèm o nivo lo krevèt, donk fo mèt bien lo safran, ke li soi bien zone. Ouais, ouais. Hein ? É lo kari isi, fo li lé in ti pé zone osi. Bah ouais. La, mintnan, mi larg dé zépis. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, voilà. Voilà. É si ou té vé mèt in pé piman, ou té pé, mé ou mèt pa piman. Non, non, non. Bin oui. Voilà. Fé in rougay tomat osi, alor ? Ah ben, rougay tomat, tout à fait. Ah bon, ou la fé in rougay tomat ? Ah oui, oui. Hein ? É sa, sé rougay tomat. Bien pimanté. Ouais. É pa dan pilon, sa, hein ? Ou la koup tomat avèk la min. Voilà. Voilà. Avèk la min, sé déza bon. Bah ouais. Déjà très bien. Hein. Voilà. Oui. Comme une salade tomate, mais avec piment dedans. Exactement. On adore ça. Eh, Malo. Bien, Jean-Claude. Ça va, ça va, ça va. On a pas mal de cuisiniers aujourd'hui, donc. Ah, néna kuizine partou, partou. Pa bezoin moin. Ah non, lo repo zordi ou ? Ah, ouais. Ben, in ti big up a fèr ? Oui, moin néna in ti big up pou fé pou ma petite fille Rina. Ouais. Li fèt son anivèrsèr. Ah. Donk, big up fami Aubois, fami Sornon, Pavadi, épi laba, koman i apèl, Granadin. Mé bon. Apré tout sak ou koné, nou, Kanal Austral, big up Kanal Austral, big up tout. Mé bon, OK alor, OK, mèrsi bien. Sa sé lo sosis la, la fine bouyi. Ouais. Ou zèt dolo. Ouais. Fé bouyi in sèl foi sa, hein. Ah, sé bien bouyi, de tout fason. Non, non, moin, i fé bouyi in sèl foi. Hein ? Non, moin, in sèl foi. In sèl foi. Oui. Hein ? Kosa la ariv aou ? La rougail de tomate, elle est bonne. Akoz ou plèr konmsa ? Parce que c'est fort. C'est bon, hein. Ah, c'est bon. La, la poik ali. Hein ? La poik ali. Kan i poik la, vé dir sé in bon rougay tomat. Hein ? Il en faut plus pour me poiker. Ouais, mé la, ou na du rouge à lèvres sur le menton, partou, la, sé, hein. Bon, mi lès aou avèk tes finitions, épi apré, mi sava de lot koté. Hein ? Avèk sé finisions. Par isi, sa atak le ton, hein, le sivé de ton. Ouais. On commence par faire frire le thon, alors, d'abord, hein. Fé frir, fé revenir ali lézèrman, konmsa li rafèrmi la shèr. D'accord. C'est bon. Voilà. Bon, il restait un bon petit peu de piment dans la boîte, donc on a rajouté encore. On a rajouté encore piment dedans ? Donc là, faudra y aller doucement. É la, i bril pi. Doucement. Hein, la, i kui la boush, la. Voilà, non, sa, piman vèr lé bon pou la santé. Ah oui, lé bon. Exactement, c'est très bon pour la santé. Bon, OK. I apèl amoin la. Hein ? Ah oui, d'accord, on fait revenir le thon pour faire son civet, hein. Atansion, li kol a la marmit, hein. Ou vé pa kui in pé pli gran ? Ouais. La-o, la, non ? Lé bon. La min lé dir. Ouais, la min lé dir. Sa, la min lé dir, sa. Non. Ou la vien, Deb. Petit rougail tomate. Avec le petit poisson, voilà. Alors, Calix, dis-nous tout. Ah, ou gout pa, li vé pi. Non, ma pa gout, li vé pi, non. Sa fé mal aou, pran l'avion demin matin. Oui. Non, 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 non. Non, mais j'ai pas le droit, il y a des... Non, il faut pas. Allez, après les vacances. Hey. Hein ? Et on met un petit peu, hein. Oh, lé bon. Lé bon, ah, lé bon. Lé bon. Atansion dan l'avion la, hein. Oui, oui. Fo asiz ke lé kouloir la. Parske apré la, i dor pa. I dor pa. Sa va ou sonzé sa. Ou gingn pa fé rouvèr lé zié, i fé dormi. Lé bon. Et quand tu goûtes ça, tu peux pas dire que tu manges pas, c'est bon. Mé Jean-Claude, mé aou, gout pa in pé, non ? Ah non, lé bon, talèr ma gouté. Alé, bon, lé sal. La, lé bon, voilà. Gout, la, lé bon, la mi lav tizak. Ouh, banna i vien donn amoin in pé rougay tomat la pou manzé, la, lé dir, hein. Lé kosto, hein. Ramèn le sardine, Martin. Martin. Sa va, i avans tout, sa avans, dousman, dousman. Blanshi ali oubien ou fé frit bien ? Ant lé dé. In ti pé plis ke blanshi, rafèrmi in ti pé. Konmsa, konmsa i kraz pa, ouais. Kraz pa. Ouais. Lé bon. Alor, tizak. É la, i fo bien tourné. Voilà. Fo bien tourné. É la, mi sa mèt le sardine. Mèt in ti pé, in ti pé. Ou pé mèt apré, hein. Ouais, voilà. Mé pa oblizé mèt tout de suite, ben. Lé bon. La, mi mèt le sardine mintnan. Dakor, sa mèt sardine tout de suite. Voilà. Lé bon. Martin, mèt sardine. Parce qu'en fait, elle s'appelle Roselyne, mais Annika, talèr, i apèl ali Oline. Mi di, bon, la shanj Roline. Roline ? Mi di, bon, la shanj de prénom, Roline. Prénom ? Roline, c'est joli, Roline. É la sardine dedan tout de suite, alor, hein ? Ou la vi sa, hein ? Sa, une première pour moi, ma jamais vu sardine avec... Lé tro bon. Ah, aussi, c'est une première. Hein ? C'est une première. Ben non, allez, c'est dans son dixième TSR. Ah, moin, Calix, dé zané, oui. Sardine avèk krevèt dan tizak. C'est une première pour moi, ça, hein. Première. Oh, bon, avèk luil la, le ti luil la, la. Ah oui, Calix, c'est son chimiste, comme ça. Hein, é zot la oublié ke néna in mésyé té dan koup sosis parske talèr néna osi in tizak o sosis. Tizak sosis. Ah, lé bon, mé la, sa koup tizak alor, o sosis. Koman i di sa, koméraz dèrièr kuizine ? Koméraz dèrièr kuizine ? Ah bon ? Pa konmsa i di sa ? Ah, nou pa dèrièr, nou fé devan. Kozman devan la kuizine. Ah bon ? Devan la kuizine. Koméraz i fé dèrièr. Ah, sa sé zafèr Freedom, i fé dimansh la, sa. Mé la poin zimaz, koman i fé ? La poin, ben oui, ékout. Ben, i ékout le son, alor. I ékout le son. É ou imazine. Ou imazine, voilà. Ah, voilà, ou imazine. É ou san lodèr. Ah, voilà. Oh, non, ou san lodèr. Ou san lodèr avèk limazinasion. Ah, dakor. Sa mèm. Mé lodèr kari de marmit ke ou fé. Voilà, sé sa. Lé bon. Ah, zoli, sé sa. Mèm si li kraz in pé, pa grav alor. Non, non, non. Pa grav. Non, non. Mé sé le but, sé sa. Ke li kraz in pé. Voilà. Oui, konmsa lo gou i mont pa. Lo gou i mont pa dedan. La, lo krevèt lé dedan. Ouais, donk lo sardine, sé pou lo gou. Pou lo gou. Oui, pou lo gou, mé lé trè bon, ma fine manzé, lé trè bon, ma fine fé sa. Ouais, ouais, ouais. Néna kèk sardine dedan. Apré, sak i èm sardine, oui, hein. Ouais, ouais. Ah oui. Hein ? Ouais, madam la. Hein. Sa i pé manz tout sak li vé, sa i pran pa lo poi. Tou lé soir, sa ti tèr piton. Mé la dans, la dans, fé spor. Ah, oui. Bin. Ah bon ? Lé vré, pa vré ? Ah oui, moin, mé non, mé moin, mi èm pa, moin. É la, lo ton, ou anlèv ali. Bin, non, ou mèt ali in ti pé. Dézièm foi, li fé fri. Ah, non, ankor in dézièm, alor. Ouais. Alé, bon, alor. Apré, tro dir, apré. In ti pé dolo dedan. Voilà. Pou ke li kui, hein. Voilà. Ou fine fé pré-kui ali, mé i fo kan mèm li kui in ti pé, hein. Voilà. Voilà. Mi mèt dé bransh de tin dedan. Dé bransh de tin dési. Hein ? Néna lo tin la, néna lo tin la. Rogard, néna lo tin la. Ou la vi lo tin la ? Hein, néna lo tin osi lot koté, mé zot la amené. Bin oui, sa pou nou mèm sa. Ah, voilà, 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 voilà. La amenn lo tin osi. Le petit panier que j'aime bien aussi. Ou la vi son ti panié ? Lé gayar, ti panié. É non, kan moun i fé ti panié konmsa, mon fami lontan, tout mon fami té fami fé panié. Hein ? Bon, mi fé in ti koukou a tout la fami Ragouvin. Ragouvin. Oui, bin, le nom de ma maman, hein. Ma maman i apèl Ragouvin Charlette. Oui. É donk, tout la fami Ragouvin, é bin, banna té fé panié. Mais de quel côté ? Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Voilà, vilaz dé pré. Mé la poin osi Saint-Paul, la, di amoin ? Bin oui, banna, sé dé Ragouvin osi, mé li la marié, parti marié Saint-Paul laba, li abit laba, apré li. D'accord. Hein, son péi d'orizine, sé Sainte-Suzanne. Donc, de Sainte-Suzanne. Voilà, nou fé in ti koukou osi tout la fami Ragouvin Saint-Paul. Coucou à tout le monde. Voilà, Guillaume Saint-Paul. Guillaume Saint-Paul. Voilà. Eh, fé in ti koukou Graziella. Coucou à Graziella. Ragouvin. Gros bisous. Voilà. Gros bisous à Graziella. Ma cousine. Bin, gros bisous, ma chérie. Ali isi, li èm bonpé, bann bling bling, sa, konmsa. Toultan, toultan, ou voi ali si Facebook, kan sa manzé, tousa. Nou fé in ti koukou. Graziella. Gros bisous à toi, Graziella. É moin, a trouv. Mé bon, lo tin dedan. É la, ou sa mèt dé ti fèy kat zépis osi dedan, hein. Voilà. Si na kaloupilé dési, mèt dé fèy dedan. Mé néna dan la kour laba. Lé trapé. Hein ? Lé trapé. Ah, lé trapé ? Ouais. Lé bon, alor. Ok. Voilà, di amoin, alé dan lo zardin, rod dé fèy kaloupilé pou li. Erèzman, na fèy kaloupilé partou otour la. Ouais, dé fèy kaloupilé. Moin pa bonpé, hein, dé fèy solman. Voilà. Voilà, é apré, dé fèy kat zépis. Anfin, dé fèy kat zépis. Ah, koman sa i apèl sa, dé fèy kat zépis, ouais. Alé, in ti bransh kat zépis, la, konmsa. É voilà. Alé, moin, sa va. Kaloupilé. Ah, ankor dé ti bransh o ka ou. Alé, mi kas in ti pé. La, oui. Il peut aussi, il peut mettre des petites feuilles kaloupilé. Dedan osi ? Mi vien alé kasé la. Bin, lé bon, on va mettre des petites feuilles. Mèt dé ti fèy kaloupilé parske i mèt masalé dedan. Ça donne du goût, ça, hein. Ah, ouais, ouais. Ouais, ouais. Di nou, lès dé ti fèy kaloupilé pou li, pou Roselyne. Oui, oui, oui. Hein, pa bonpé, dé ti, hein. Lé bon. Ok. Dézièm tourné, hein. Dézièm tourné, la. Ah, ouais, koman lé bon, koman lé bon, hein. Ah, ma form, lé bon, ah oui. Ah ouais, ah oui. Bon, apré, nou tir tout, épi nou komans rousi. Lé bon. Ah, moin, la, on peut dire, La, ou rajout in pé kaloupilé, dé fèy kat zépis dedan. Ma parti rod dan lo zardin, la, hein. Oui, voilà. Oui. Petite minute très importante, j'ai besoin de te parler du riz. Du quoi ? Hors caméra, du riz. Eh ben, le riz, bah non. Non, est-ce qu'on a un deuxième marmite de riz ? Oui, in dézièm, nou mèt dan in gran marmit. In gran marmit ? Oui, nou néna in marmit ki fé 50 pèrsone. Bon, ben, laisse-moi réfléchir à la question alors. Peut-être nous va mettre le riz pour tout le monde dans la grande marmite alors. Ben oui. Parce que non, s'il a été utilisé, la petite marmite, je sais pas. Non, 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 il y a la grande marmite. Mais question très technique, mais pourquoi tu me filmes là ? Ah bon, d'accord. Ben non, ouais, ni wa, moin, mintnan, filmé, moin, la. Lé bon, alé, ben, bien, alé, sa ou ? É ou mélanz ali bien avèk out kat zépis, out fèy de kaloupilé dedan, hein. Hein ? Sa i donn in ti pé lo gou ankor, sa, hein ? Ah, sa i amenn lo gou ankor. I amenn lo gou, la, ouais, koman li lé, la ? Mi voi ali, la. É apré, nou va fé in ti zak sosis apré, voilà. Voilà. Hein ? Moin konpliké. Moin konpliké, voilà. Voilà. Hein ? Mèm prinsip, mé sof ke la, ou fé pa avèk de luil de sardine, ou fé avèk luil normal, hein ? Luil normal, voilà. Voilà. La, lé prèsk la. Prèsk bon, néna in instan, hein ? In instan, oui, sé sa. Sa va vit. Ah oui. É bon, alor. Koman dir, ouais, 15-20 minit, lé kui, hein. 15-20 minit. Ah oui. Ok. Ben, mi sa koupé, fé in ti désèr. Sa fé in ti désèr ? Ah. Sa fé in ti désèr, sa, nana. Désèr avèk l'ananas. Ah, voilà. L'ananas, s'il te plaît. L'ananas. Voilà. Ben, Toto, l'ané ! Toto, ou la ariv avèk out marmit, Toto. Eh ben, Toto, ou la ariv avèk, ouais, mé kèl èr, Toto ? Akoz ou port sa konm in ti baba konmsa ? Hein ? Ben oui. Atansion, sa i pik, la. Eh oui. Mé bon, alor. Alé. Mé bon, ah oui, oui. Mi vien, mi vien, mi vien. Mi vien. Le roussissage. La ou sa prépar out sos pou fé le sivé. Voilà. Ouais, ouais. Ou kanar fimé, madam i rès loin dèrièr. Voilà. Hein ? Apré, mi mout shové. Ah, shové la, mi di, ouais, sé pou éséyé sa, tiens, ouais. Ah non, an plis, i kout shèr. Ah, ben oui. Bah, demann Julie, i koné li. Ben, ah. Ben, vien, oh, vien m'ésplik, ah ouais. Mé mèt pa out min dan le shové, sa, hein. La, pa de suit, la, pa de suit. C'est toi, ben, mais c'est toi qui commande, c'est toi qui commande. Bah, isi, sé in batay isi, la. Eh, gard sa, la. La, dan marmit, la, koné sé koi, oh ? Hein. Eh, le pli gro, sa fé, sé kan lé zoignon i komans ni in pé rouz, la, sé sa i donn le gou. Ah bon ? Sé sa le gou. Ah, ah. La, bonpé la donn, la, ah, ou manèv, la, hein ? Ah, i manèv. Ah, ou manèv, la, hein ? Manèv, i manèv, manèv, i lé loin ba. Ah. É la, sa fim, i fim pa, la. Lé bon, lé bon, lé bon. Eh, vien par isi, i abim pa out shové. Vien koté Julie, par isi. Atann, la, vien, la. Vien ou la ? Parske, eh, la, sé konmsa, i vien pa de koté le fé parske i abim son shové. Ah oui, ben, on a raison, on a fait la fumée, pour le top, hein. Bah oui, parce qu'après, ça sent la fumée. Ça sent la fumée. Ah oui. Et d'ailleurs, même pour les yeux, c'est pas le top, hein. Ah bon, c'est pas le top, hein. Ben oui. Toto, koman sa va ? Sa va, sa va, sa va. Ou lé bien, Toto ? Ouais, ouais. Toto est de retour. Toto est arrivé. Toto est là, Toto est de retour. Toto est là. Sa va bien, Toto ? Oui. Ou lé bien ? Hein, mèrsi bien. Ouais. Mi fé in ti big up pou Milien. Milien ? Milien Tombé. Ah bon ? Hein, lékèl Milien ? Pa Milien Germinal ? Non. Ah bon ? Milien Tombé. Milien Tombé. Milien Germinal, bien souvan. Mé bon, alor. Sé pa bezoin. Hein ? Alor, ou la parti voir nout mésyé Minachi ? Oui, ben, ma fé apré kan nou va fé kui. Mé bon, mé la, nou pé fé in ti koukou. Oui, nou di ali mèrsi déza. Parske li ofèr anou dé... De l'autruche. De l'autruche, voilà, hein. Mé kom néna bonpé de pla zordi, donk nou fé pa zordi. Nou va fé la proshèn foi, hein. É apré, avèk sélui ki okip amoin, li apèl Julien. Ah. Sé in super marmay. À la charcuterie Minachi, Rivière des Puits. Rivière des Puits. Voilà. Apré, bon, néna plizièr variété, kom mi di aou, hein. Le moun, déza, i fé la ke. Ouais, ouais. Donk, sé in bon sharkitri, in dé sharkitri de Frans. Ouais, ouais. Sé in gran magazin, donk, li fé in pé légim, frui, li fé bonpé de shoz. Ouais, ouais. Proshèn foi, ma mèt plis. Mé bon, mé bon, dakor, ou la fine mèt tomat dedan. Mèt tomat dedan. É apré, ou la razout lay osi ? La, i vien, la. La, i vien. Ah bon, zoignon, tomat alor, hein ? I fo lès kui in pé avan. Ah, dakor. Ou la vi demoun dan le sud, hein, zoignon, tomat, apré zépis. Après les épices. Ou la vi kom koi ke shakinn néna son stil. Chacun a son façon. Sé pèrsone la mi di. Hein. Ou koné sak i fé le gou, sé sa, sa. Rogard la, sa, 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 sa. La krout la. La krout, sa i fé le gou. Ah. Sé sa, sa, le remèd, sa, la. Le sik, la. Le sik, ouais. Ouais. Ah oui. SUC, hein. Parske tout demoun... SUC. Oui, oui. Sik. Le sik. Ouais. Eh, tout le moun fé, hein, fé roti, fé sa, in sivé, ouais, lé pa tout le mèm gou. Ah bon ? Ah, lé pa tout le mèm gou. Parske la, ou grat le fon, la, hein. La, mi grat le fon, mi grat le fon. Grat le fon, hein. Sa, mi grat sa, bien graté. Ouais, ouais. Bien graté. I fo grat le fon, hein. Oui, oui. Ouais, i fo grat le fon. Ah, banane an rotar. La, lay, la, lay, hein. Banane. Sa va pa bonpé, mé de tout fason, la pa bonpé osi, hein. Bon, lé bon, lé bon, lé bon, voilà, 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 voilà. Donk, zoignon, tomat, lay. Lay. Lay, zinzanm. Zinzanm. Dé zoignon. De sèl, ou fine mèt. De sèl, mèt. Fine mèt. De sèl avèk, ouais. La, moin, koman, avèk klou de zirof. Ah ouais, in ti pé klou de zirof. Ouais, moin, la, moin, moin. Si, nou néna du girofle de Madagascar. Ah, dakor. Li lé pli pti. Oui, oui, oui. Nou néna du girofle de Madagascar. Rogard laba la, néna in sashé laba. Ou la vi ousa i lé ? Ou koné ousa i lé ? Bien, ramèn nout girofle de Madagascar. Hein ? Ah, ou razout tout de suit, ou razout le zirof apré, le zirof la pran in pé le tan pou arivé. Apré, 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 apré. Ah, ou la mèt le zirof, mont amoin in ti kou le zirof de Madagascar, ma fé in gro plan dési la. Voilà. Mont amoin la. Ou la vi le zirof de Madagascar, koman li lé, li lé pti, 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 mé li donn du gou, hein. Mi itiliz ali osi, moin. Ah, osi, ou itiliz ali, alor. Ah oui. Ah, bin, lé bon, alor, ok. La, li va mèt konmsa. Bon, nou remèrsi in kamarad amoin, i apèl David Gilles. David Gilles, sé li la ramèn pou moin le zirof de Madagascar. Ah, bin, super. Ah ouais, ouais. É la, i fo le vin tout de suit, la, alor. Le vin tout de suit, le vin tout de suit. Le vin tout de suit, la, hein. Le vin tout de suit, pou déglasé in pé. Bin ouais, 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 ouais. Talèr la lavé manèv pou prépar tout. Mintnan, nou néna le patron ki li mèm i pas a la kuizine pou tourné. Hein ? Ah, mé le méyèr rol, sé ou, hein, koné ? Ah, mé oui, ah oui, ah oui. Le méyèr rol, sé ou, hein ? Ah ouais. Éfèktivman. La, li lé blèm. Le manèv, li fé sak li pé, hein. Ah, bin oui, ou la vi le manèv la, koman li lé ? Dé, troi, kat, sink. Pa tro, pa tro, lé bon, lé bon. Ah, voilà. Ou kont ziska sink, hein, mé a 2 segonn par niméro. Par kontaz, ouais, ouais. In, dé, dé, in, dé, troi, in, dé, kat, in, dé, sink, in, dé. Par kont, le vin, par kont, le vin, i mèt pa bonpé de vin dedan. Ah. Ouais, parske sinon, i vien èg. Ah. Parske la tomat. Bah oui, bien sûr. La tomat, pa bon. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mé oui, ah oui. Bien sûr. La, voilà, sé kui ti fé. Ouais, ouais. Voilà. Mé an Frans, laba, banna i fé dé vré kok o vin, tu vois. Pa de tomat, hein, parske, ouais, le vin la, ali tousèl la, sé pou l'asidité, li. Ah, dakor. Ouais, ouais. Dakor, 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 dakor. Mé anou, kréol, nou yèm bien tomat. Oui, tomat, non, non, tomat. San tomat, nou gingn pa fé. Ouais, ouais, nou yèm bien tomat, nou. Ou koné poukoi ? Parske kan nou sort an Frans, kan nou rovien La Rényon, nou koné pi tomat. Ben, oui, sé pou sa ke nou yèm tomat. Oui, oui. Ouais. La, mintnan, la, sé mizoté. Mizoté in ti pé. Mizoté, apré, a la fin, nou mèt in ti zès konbava dsi. Konbava ? Konbava, in ti zès, in ti zès isi. Dan la sivé. Oui, oui, ah oui. Ah, mé poukoi pa ? Ouais. Ouais, ouais. Ah oui, ouais. Si, konbava, non. Ah, mé non, parske si nou mèt konbava, moin, déor, hein. Non, mé sa, eh, sa konbava, sa, lé, sa, tu vois, ah bon, dakor, lé méyèr, ah, lé méyèr, lé méyèr. Ah oui, lé méyèr, té. Ouais, ouais, èl lé la. Ouais, ah la, ah la. Sitron galé. Eh, non, non, sa, sé konbava. Konbava mèm, sa, konbava, oui, konbava salé. Dakor, la, hein. Ben ouais. Lé bon. Konbava bio. Lé bon. É la, sa fé, hein, sa fé sounouk ? Oui, sa fé frit sounouk. Lé bon, la. Ok. Arèt donn amoin de luil. Ah. De tout fason, fo pa tro, sinon sa i kraz. Fo pa tro tourn ali, sinon i kraz. Voilà. Ah, i kraz, i kraz, i kraz, hein. I kraz, i kraz, i kraz. Lodèr, apré, lodèr lé bon, hein. Lodèr, sé in... Apré, lé zoignon, nou mèt a la fin, sa. Lé zoignon, mèt a la fin. Lé zoignon ? Ouais, lé zoignon. Zoignon vèr. Ah, zoignon vèr, dakor. Zoignon vèr, ah, sé klèrman, hein, kalkil, zoignon, mèt a la fin. Hein ? La, ou sa gouté. Ou sa gouté, la. Jean, Guino, lé bon, i avans, i avans. La min lé fini. Lé fini. Ou sa klot, alor ? Hein ? Ou sa fé avèk lo sosis apré. Voilà. Hein, par kont, la, na kamarad Sin-Lé, li Sin-Lé, nou fé in ti koukou. Oui. Oui, Tikaf. Tikaf. Ouais. Cécé. Tikaf, Cécé, Joël, é Joël. Bann kamarad ke mi koné. Ouais. É va gard amoin pétèt, kan va pas lémision. Oui. Apré, na in kominoté isi, nou lé dedan osi. Ouais. Va konèt ke Man isi, Kanal Austral. Ben, tout lo moun i koné. Tout lo moun i koné, mon fami, tout, ouais. Ok. Voilà. Ben, super. À partir du 12 août 2023, l'émission, à partir de 20 heures le soir. Super, super. Hein ? Voilà, nou lé déza 20 heures, voilà. Oui, oui, oui. Si mi pé pèrmèt amoin, in gro bizou à ma femme chérie, c'est son sœur, en fait. É kom èl la pa pu èt la. Sé pou sa, dopi talèr, ou fé lo do ron konmsa, alor. Atann, Naomi, mi, poukoi dopi talèr la ? Ben oui, sé mon bofrèr, sé mon bofrèr. Ouais, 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 ou la pèr. Ah oui, voilà. Ah ouais, ou la pèr. Ouais, voilà. Voilà, mi fé lo manèv, mi fé lo manèv. Bon, in ti koukou, madam, alor. En tout cas, voilà, bisous, madame. Et il travaille à Saint-Gilles en ce moment, durement, hein. Hein ? Comme quoi que la vie est dure, hein. Dans l'hôtellerie-restauration. Voilà, un gros bisou. Eh oui, un métier très difficile, hein. Oui. Hein, nou rèspèk. Ah, nou rèspèk. Oui, bien sûr. Voilà, maintenant, ils mettent le gros piment. Mèt lo gro piman tout de suite dessus. Comme ça. Parske lo gro piman, pa bezoin tro kui, sa, hein. Ali mèm, sa kui avèk son shalèr, voilà. La, lé fini, la. Mé sa, de la, par kont, pou gouté, sa, ouais. Mé fo gouté, dopi talèr la, nou nora pi. Mon vant sera plin. Kom dabitid, mi préfèr sé gou. Ah, ou préfèr sé moin ki gout, alor ? Ouais, parske nou koné toultan, sé ou mèm lo goutèr isi. Ah bon, sé moin lo goutèr. Ouais. An tou ka, la, moin, ma pa tro de sousi avèk sa. Kan mi gout, mi koné ke si na sèl, si na pa sèl, lo to de poiv, mi koné, lo to de piman, mi koné dedan. Voilà. Ben, na dé jan, na dé kalité, hein. Amoin, ma gingn sé kalité la. Ben, apré, na dot shoz, ma pa in kalité, hein. Voilà. Ben, na dot shoz, mi gingn pa fé, hein. In bon pit afèr. Non, mé sak ou koné déza, lé sifizan. Ah bon ? Ouais, sifizan. Pa bezoin bonpé, non, pa bezoin bonpé, sa, dan la vi. É lé zoli an plis, hein. Lé zoli, hein. Ouais. Ah, gard sa, té, ou la vi sa ? Ah, lé zoli. Lé zoli, hein ? Ah. Eh ben, dis donc, hein, moin té koné pa si avèk in ti jak konmsa, i pandi si in gro tron d'boi, té gingn fé dé zafèr zoli konmsa. Fé, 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 oui. Ah bon ? Jean-Claude, hein ? Jean-Claude, si ou koné bien, dopi lo tan mi vien isi, ma touzour di aou, fo touzour, La Rényon la, na tèlman de shoz a fèr, a fé kuir. Mé, koné, si toultan ariv la, fé toultan lo mèm shoz, lé pa bon. Fo touzour ramèn dé shoz, dé shoz ke diféran é dé shoz ke demoun la fine oublié. Mé mèm nou la, hein, avèk nout repa, nou, avèk nout ékip la, hein, défoi nou koné pi kosa i fo fé. Toultan sa fé, i fé mèm shoz, toultan. Mé voilà, bientôt sé lotrish. Bientôt, sé lotrish. Oui, mé domaz, ma pa gingn manz sa, parske moin té vé bon boush pou sa, zordi, hein. Oui. Proshèn foi. Mé moin, mi èspèr. Mé la, sé ou sra lo goutèr, Jean-Claude. Mé bon, alor, ok. Mi fé gouté, alor. Mé bon. Mi pran in ti pé konmsa dan la min, konmsa. Ah. Lo gou sardine, i san ali bien, hein. Ouais. Ah, sardine la, i san ali bien. Ouais. É la, koman ou trouv lo sèl ? Lo sèl lé bon. Lo sèl lé bon. Tout lé bon. Lo ti zak lé bon. Nou pé larg, pé finir. Lé fini. Ti-Zak lé bon. Pou moin, tout lé fini, la. In ti pé de kuison, ankor 2 minit ou 3 minit pétèt, pou lo Ti-Zak, non ? Kan mi gout in ti pé, hein, gard in ti pé. Ma donn mon dalon, la. Ouais, donn out dalon. Voilà. Alé, parske i fo li gout. Ouais. Lo sèl, tout lé bon, hein. Pétèt la kuison, lo zak, i mank in ti pé, 1 ou 2 minit ankor, pétèt. Pétèt, tout lé bon, tout lé bon. Hein ? I mank in ti pé. Non. Lo Ti-Zak lé bon. Bon, lo Ti-Zak ? Tout lé bon, la. Avèk la kuison, avèk la ardèr. Mé de tout fason, avèk la shalèr dan la marmit, li sa kui ankor in ti pé, parske si li kui tro osi, i fo li krom in ti pé, in pé lo savèr lé dèrièr. Ouais, lé bon. Mé pou moin, lé bon. Ok, dakor, bin, lé bon, alor, ok. La fumée te tache aux yeux. La fumée, elle te tache aux yeux. Je ne jure pas d'habitude, hein, mais là, ça fait mal, hein. La cuisson, c'est bon. Lé top, mon ami, bravo, hein. Ou koné, la crevette mélangée avec la sardine, i donn in gou, mé spésial à ton plat, c'est excellent. Franchement, marmay, c'est à tester et à goûter, hein. Comme une dame té pou dir amoin yèr, nou aprann vréman des choses qui sortent de l'ordinaire, ben, aujourd'hui, mi confirme, ça sort de l'ordinaire et c'est très bon. D'accord, très bien, alors. Merci bien. Merci pour ton partage. Bon, mi lès aou fé lot avèk sosis. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Ou kroi ke, oui, fo fé lot avèk sosis. Hein, voilà. Excusez-moi, voilà. Lo sivé i avans ? Ben, i avans bien. I avans. Sa va bien, sa va bien, sa va bien. Sa va, alor ? Trankil, trankil, la. É bon. Bon, bon. Mé mon manèv, sé li, mi oi pi. Tout manèv la parti bat karé dan lo fon laba. Mi oi ali dan lo fon laba la, gèt ali la. Non, manèv, ouais, la proshèn foi, mi pi. Vien pi, amèn. Ah oui, épi la, oui, vien pi. Ah oui, épi la, oui. Fo lé bézé, manèv, komandé. Promié parti lé fé, sa atak lo dézièm parti, la. Oui, voilà. Hein ? Lo dézièm parti, sé a dé. A dé ? Pou èt pli bon. Ah, ouais. Ah, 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 ah. Ah, pou èt pli bon. Ben, pou èt pli bon. Aïe, aïe, aïe. Ben, hein, la, donk, konmsa, pou èt pli bon, fo èt a dé. Mais toujours. Et tu sais que les meilleures cuisines se font à deux. Ah bon ? Hein, i travay, lot i gard. Ah, ben, i ankouraj. Oui, mi koné, moin. Tiens bon, tiens le bon. Il y a l'amour, l'amour aussi. Oui, voilà, voilà. Mé kom la fé mon grin, ou la gard amoin, ou la pa fé, hein ? Grin ? Kom la fé mon grin a la mézon. Hein, au féminin ou la regard amoin. Lo grin. Mon grin. Mi prézant, ouais, ouais. Voilà. Alor, ben, la fini ou la, alor, lé bon ? Ah, moin, ma fini, moin. Ouais. Ah, ben oui, sé pa sa. Ou voi son bol koman lé vid, hein. Son bol lé vid. Son bol lé vid. É la, mi té di mon bol, mé i rès touzour la. Poukoi ? Ben, mi sé pa, moin. Mi atann. Mi atann, mi atann. Oui, mé mi atann. Ou atann, ou atann lo trin ? Non, mé... Non, mé atann lo trin. Comme dit Dalida, j'attendrai le train. Non, non, li atann lo trin. Voilà. Oubien li atann in trin. Non, mé lo trin la fine fé. Lo trin la fine fé. Voilà. Non, mé èske ou koné lo provèrb i di konmsa, bon, ben la ou atann lo trin, i vien pa. Ah bon, oui, mé apré, ou koné léksprésyon, i di ke sa, ou di atann sak i vien pa. Non. Ou di, ma fé in trin. Hein, ou la fé in trin avèk, ma fé in trin avèk in tèl. Tèl. Lo trin la pa marshé osi. Non, mé sa sé zistoir lontan, sa, non ? Ah bon, mi koné pa, moin. Kom la di, bizar. Moin la éséy fé in trin, mé la pa marshé. Mi koné pa sa, li. Ah, mi koné pa sa, moin. Ah non, tro jenn, non, non. Mi koné pa sa, moin. Ou parl la d'in tan ke bann marmay 30 an, mi koné pa. Ah, li la di. Non, zamé. In trin. 30 an, 20 an. Li na 20 an, moin. Ouais, mé sa, laz la, nou la di 20. Ah, moin, mi 30, moin. Li la di konmsa, ah, mé sa fé in trin ke sa, moin. Oui, mé oui, mé voilà. Sa i fé in trin. Mé sa, sété nout lépok anou. Oubien di fé in trin pou moin ke sa. Voilà. Oui, mé sa, sé nout lépok anou. Ouais. Mé mintnan, mi pans pa i égzis pi. Mintnan, i di pi konmsa. Li koné pi koman i di konmsa la. Ben, d'ayèr, mi sé pa. Non, mé avan, c'est fort important. Nous avons fait un investissement très enrichissant. Très, très... Ou lé sir ke nou parl de la mèm shoz, la ? Ben, des fois, quand on fait une relation, quand tu vas lancer une relation, tu dis que tu vas investir dans quelque chose de très important. Mon noir. On s'investit, c'est notre personne. Tout est question d'investissement, alors. On se donne de notre personne, de notre temps. C'est s'investir, marmay. Ah, d'accord. Non, mais je parle comme ça, mais bien sûr, l'amour, c'est beau, l'amour, c'est magnifique. Et bien sûr, il ne s'agit pas de temps, il ne s'agit pas de donner, puisque c'est inconditionnel. D'accord. L'amour ne se calcule pas, l'amour ne se réfléchit pas, l'amour ne se mesure pas avec le temps, di, ah, la, mi lé an rotar, mi lé an rotar, mi na sa, mi na sa pou moin fé. L'amour, c'est incommensurable. Ou rant pa si ou lé an rotar, ou lé pa an rotar. Ou rès. Voilà. C'est ça l'amour. À bon entendeur. Ah, moin osi, mi néna in trin, mé la pa vagon dèrièr. Ben, sa mèm. Non. Mon vagon osi avèk. Hein ? Ah, mé la bonpé de politès, hein. Avan, kan té i èm kèlkin, la, té anvoy le ti lèt, lavé le ti lèt konm la, la, pi té tèst ou an mèm tan, le moun la fé, la, la, mèt an kréol, le bann mo, konm la, i pas pi, le vré, lé mo, lé vré mo, la pi, hein. Alé, rod kosa i vé dir, le koi ? Ken. C'est qui Ken ? Ah, je dirais pas ça parce que c'est grossier. Dans Barbie, ça ? Mais oui, mais on parle de Ken. Et les jeunes, ils connaissent très bien ce que ça veut dire. Mais c'est grossier de dire ça. Mais maintenant, l'amour chez les jeunes, là, c'est pas une belle histoire des fois. Mais ils trouvent que c'est trop texto, voilà, c'est trop vite. Ah bon ? Pour les filles, comme un objet, c'est la puce, le respect, là, hein. Ah. Ah oui, na pi respé. Na pi respé. Respé. Mé bon. Ouais. De tout fason, mèm bann fiy konm la, bann jenn marmay konm la, i manz pi sou nou, alor. Donk, du kou, zot i pé pa konprann, hein. Zot i pé pa konprann, hein. Ankor, manz sou nou, sé manz pa sou nou, manz la mori. Ben voilà. Omoin, i konpran in ti pé kosa i vé dir la vi. Voilà. Voilà. I fo. La vi tourn solman otour du sounouk, la mori é zaran. Oui. Voilà. Oui. Ouais, oui. Ah, mé sa va, banna. Hein ? Kosa ou néna dan la min la ? La, la, le tin. In ti pé le tin. Mé mon tin o dernié, moin. Ah bon ? Ouais, fo pa mayi. Apré, la, la toush final. La toush final ? C'est maintenant. Ouais, c'est maintenant. La toush final. C'est maintenant. Le manœuvre. La pankor bien final ankor. Hein. Le final, li vien apré. Ah ouais. Voilà. La, ou la rajout le tin, la rajout le final, le... Ouais, sa. Voilà. Guido, tout sa fé in gro marmit la, ou la ? Mé pa koné marmit, mé la pi. Ah, ah. Ben, bon, ben, ou sa fé le sosis avèk ti jak dedan, hein ? Non, in ti pé. Voilà, la lé zoli, la. Voilà, voilà, konmsa, voilà. Gard sa, koman lé zoli, la, hein ? Le DMM, li di, oh, lé bon zafèr. Lé bon zafèr. Ah, lé bon zafèr. Lé bon zafèr. Laba fini isi, hein ? Hein ? Ah, mé bien fini, li. Ali parl pi, li. Ali fini, li. Ali fini, li. Parl pi, li. Hein, le jak avèk krevèt é sardine dedan, hein ? Voilà. In pé koriann dési. In ti, non, mé di kotomili, té. Kotomili, voilà. Voilà, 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 kotomili, voilà. Ouais, ouais, ouais. Koriann, lès sa pou banna. Konm banna i di obèrzine, nou, nou di brinzèl, nou, hein. Voilà, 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 hein. Mé la, nou lé fini laba, la, nou atak le sosis, sa, sé mintnan, voilà. Ok. Ben, Cristal, qu'est-ce que tu fais de tout sac à dos ici, toi ? Ben, je suis venue écrire un peu mes trucs. Ah, d'accord, Christelle, koman i lé ? Lé bien, parti koifèr ? Ah bon ? Parske d'abitid, défoi, out tèt lé in pé an machin, la, on diré lé tiré in pé. Non, lé pa tiré. Pa tiré ? Non. Bon, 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 à tout à l'heure, alors. Tout à l'heure. Ah, on prépare le dessert. Oui, voilà, un petit dessert, un petit morceau d'ananas, quoi. Ah, voilà. Voilà. Victoria, hein ? Sûrement. Surtout. Sûrement, surtout. Sûrement, sûrement. Ah, isi, La Rényon, i plant rienk Victoria, de tout fason, hein. Il faut que Victoria, bien sûr. Parske lézot i pous pa isi. Ben, voilà. Anfin, nou di sa konmsa, mé parske, eh, déza, sa dan dot péi, ou manz in zanana, sa lé blan. Sa, pou le gou, oui, la pou santiman. Ah, rien, zanana, la. Li done son ti déjeuner le matin. Hein, on a l'impression de boire un verre de l'eau. Oh là là. Ah, sa, zanana. Ben oui. Zanana Victoria. Victoria, voilà, c'est ça. Voilà. Gard sa. Fraîche de La Réunion. Victoria. Victoria. Victorieux. En l'honneur à la reine Victoria, peut-être, en Angleterre. Hein ? En Angleterre. Ouais. Hein, sûrement, sûrement. Elle est bonne, hein. Ah. La meilleure au monde. Ah, sûrement. Ah, là, là. Sûrement, sûrement. Ça, c'est ce que je dis, hein. É ma mèm pa bezoin in fim out shevi. Parske lé vré, la. La, lé vré, sé vréman la méyèr ananas o monn, hein. Voilà, bien sûr. Goût d'ananas. Voilà. C'est bon, hein. On dirait un petit bateau. Apré, sa fé salad melon, salad melon, sé, nou fé apré sa. Sa, la, ou va mèt le melon, le, kosa nou ankor la ? La, zoignon. Na zoignon. Oui. Na zoignon. Apré, nou mèt bann zingrédian apré sa. Voilà. Donk, na le melon in ti pé rouz, le melon vèr, vèr, hein. É normalman, sé avèk le blan i fé sa, hein, parske la, ma gingn melon, lé pa asé blan disou, ma pa gingn asé la shèr. Ouais. Moin la mélanz in ti pé, mé sak va resortir. Dakor. Ouais, ouais. Apré, piman, de sèl. Piman, de sèl, é in ti zès konbava dsi. In ti zès konbava dsi. Ouais. Apré, sé bon. Julien, ni nou ké. Ah, je viens toujours voir parce que quand on parle à moi de rougail de melon, il faut absolument mi voir kosa, koman i fé. Apré, mi néna le melon, le frigo laba. Ouais. Moin la mèt in pé de siro de mant dsi. Le sirop de menthe ? Ouais, siro de mant dsi. D'accord. É sa, sé délisié. Ben, écoute, on va goûter tout ça en dessert. En dessert. Donc, on a de l'ananas, du melon avec du sirop de menthe et ananas pimenté. Voilà, exactement. On va goûter tout ça. Lé bon, lé bon. É le ti konbava, i mèt kan ? Mé apré, atann. Et ça, c'est une recette que mon papa, il va aimer, hein. Ah, ben oui. Papa, Patrick, garde ça, là. Eh, apèl pa papa Patrick. Parce que ça va. Néna koman i apèl papa Patrick. Oui, c'est vrai. Ah, ou di papa. Papa, ça, c'est une recette que c'est... Coucou Jean-Claude. Alors, papa, ça, c'est une recette que nous va refaire parce que li adore à la base le melon avec le piment. Voilà. Donc, voilà. I fo pa manz kouyon. I fo konèt, hein, le sans de La Réunion. I fo pa manz kouyon. Le sans de La Réunion, même sans... Voilà. Ah oui. Pa manz kouyon. Eh, hein, lé vré, sa, i fo pa manz kouyon. Oui, an plis sa lé bio. Hein ? An plis sa lé bio. Lé bio. Sé tout bio. Lé bon. Ouais. Les pays, c'est le meilleur au monde, c'est La Réunion, té. Ah oui. Té, mé dopi talèr, on diré néna rienk Chevillon, dopi talèr. Non, bon, di amoin konmsa, i koz pa kréol, patati patata. Bin, La Réunion lé méyèr, konmsa, zot va arèt kozé. Voilà. Sinon, ou pèrd de long terme, dé zan i pèrd tout zafèr. Lo patat nou manz pi, lo maniok nou manz pi, lo sal nou manz pi. Bin non, té zamé, té na touzour manz sa, pi lontan, i fo nou manz. Ah oui. Sa manz sounouk, nou, hein. Bin, sa manz sounouk, ah oui. Bin, sa, sé sa, sa, i fo pa, hein, nou pèrd tout. Non, nou pèrd, pa bon. Bin non, mé moin kat pa sounouk, pa. La di moin kat pa sounouk. Mé arèt in pé, ou. Non, non, mé li la di moin kat pa sounouk. Bin non, mé li la di moin kat pa sounouk. Ah, koman la, marmay, ti marmay, i koné pi mon sa, bann tradision la. Ah. Mé, ou ta koman, la di koman, McDo, oubien Burger King, pa koi. Mé non, mé zamé. Non, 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 sé sa. Sa manzé, ouais. É poukoi moun i tonm malad, sé pou sa. Parske i manz dé trik ke lé pa bon pou lorganizm, pa bon. Lé pa bon, ouais, sé sa i fo manzé. Voilà. Ouais, ah oui. Voilà, sé sa i fo manzé. Sé sa i fo manzé. Sa fé konmsa. Ah, ouais. Hein ? Avèk gro piman konmsa, la, dedan. Hein ? An plis, sa i rafréshi lo kor. Ouais. Si ou na dé inpirté dan lo kor, i tir. Voilà. I tir, ouais. Ouais, sa i fo manzé. Ouais. Non. Vivons bien. Ouais. Mangeons bio. Vivons bien, mangeons bien, mangeons légumes, mangeons bio. Voilà. É bio osi, hein. É bio. Parske difisil de manz bio konm la. Bio, bio. Voilà. Voilà, hein. Mé bon, mèrsi bien. Bin oui, bien sir. Mèrsi, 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 hein, mèrsi. Ah, ou tann pil koi, ou la, piman pou mèt andan la ? Ah, moin, piman pou mèt dan lo salad. Ah, ouais, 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 salad. Melon. Hein, mé bon, la. Piman, la, ou zoué pa tro kou de shové akoté marmit, hein. Ah, non, non, sé pou sa. Hein, non, marmit, la, hein, zoué pa tro. Ouais, ouais, dékal kan ou zoué kou de shové. Je décale et je pousse bien mes cheveux en arrière, comme ça, pour ceux qui aiment parler, ben, zot i va koz in pé plis. Voilà, dékal, dékal. Sinon, mi donn aou in ti zafèr. Non, mé sa fé, tu sais quoi, je fais un petit bisou à ceux qui aiment causer. Gros bisous à zot é kontinié kozé parske mi ador sa. Ah, la proshèn foi, nou va fé in roti. In roti lo ton. In roti lo ton. In roti lo ton. Mé bon, ouais. In roti lo ton. Pèrsone i koman sa. Proshèn foi. Proshèn foi, hein. Roti lo ton, mèm manèv la. Ah, manèv, in kou, oui, hein. Ah, ouais. Kan fé la, kan fé lo... Ah, donk, ou fé frit in pé sosis. Sa fé lo ti jak o sosis, sa. Ouais, sé Guy Noël ki fé, hein. Ouais, dan in instan. Ouais. Alor, aktièlman, ou fé gri, ou fé frit lo sosis. Oui, sinon i bril, la. I bril, la. Mé bon, ya, lo fé d'boi, la, i donn pa té, hein. Alor, donk, in salad de... In ti pé d'luil dési. Salad de koi ? Salad de melon. Salad de melon. Pimanté. Voilà. Pimanté. Lo piman. Ba, hop. Voilà, in pé vinèg. In ti pé vinèg. Ba, ti pran la kuiyèr. Oh, dous, hein. Voilà, si ou vé, mi doz. Moin, manèv isi, hein. Oui, ben oui. Hein, sé pi manèv la, koman ti fé, li ? Eh, hein. Une cuillère seulement ? Une cuillère, pa plis, pa plis, pa plis, hein. Pa plis, pa moin. Pa plis, hein, voilà. Zis la, hein. É la, ou mélanz tout sa. Ou mélanz. Voilà. Salé apré, salé. Ouais. Lo sèl, lo sèl, lo sèl, lo sèl. Ah, i fo lo sèl, normalman, lé bon, hein. Normalman, lo sèl, lo piman. Fo mèt lo sèl, lo piman. Ouais. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Pa tro d'sèl, hein, parske lo sèl lé pa bon, hein. Rétansion d'lo, hein, apré, hein. Ah bon, demann atansion, pa bon d'sèl, atansion, hein. Ouais, ouais, 7 grammes de sel par jour par personne. 7 grammes de sel par jour par personne. Hein, ou konpran ? Mé, mèt ladan. Non, la fine mèt dan lo piman, la fine mèt dan lo piman. Autant pour moi. Autant pour toi. Voilà. Mèt dedan, voilà. Faut pas s'exciter comme ça, hein. Non, non, ah, non, ah, mais non, jamais. Ah bon ? Faut pas s'exciter comme ça, voyons, hein. Mais bon, d'accord, alors, je m'excite. Tu t'excites. Comme le Brexit. Voilà, tu... Exactement pareil. Tu t'éloignes. Je m'en vais. En exil. Je m'en vais. Ah, kosa ou mèt dedan ? In ti konbava. In ti konbava. Sa rapèl bien koman ? Mi rapèl, la, la, fé koman ? La. Ah, moin, la kan mèm fé, ah, la kan mèm fé koman ? Apré, sé dan la rap, i rap, hein. Ouais, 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 ouais. Ben, bon. Voilà. In ti kou konbava dedan. In ti kou konbava. In ti kou konbava dedan. Un bon goût. Excellent. Ah, ouais. Fait penser un peu au plat un peu thaïlandais quand tu as du sucré salé comme ça, épicé. Ah, d'accord. Il manquerait un petit peu de citronnelle dedans, ça donnerait du goût. C'est vrai, c'est vrai. Hein, c'est pas faux, ça, hein ? Ouais, oui, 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 oui. Effectivement. Oui, pa tro, hein, non ? Sé bon, hein. Oui. Ouais, bon, hein. Allez, la touche finale, chef. Hein ? Chef. Non, mé in ti pé, in ti pé, la touche finale. Voilà. In ti pé de vèr. Voilà. É la, voilà, lé bon. Simple. É la, ou tourn. Simple. Sans bavure. Comme il faut. peau, c'est du travail de peau. É sirtou pa le rouz, hein. La, mèm du rouz, parske lé pa tro sikré. Hein ? Non, moin sé avèk le blan. Le ti mélon té tonm in pé jenn. Le ti mélon té tonm in pé jenn, jenn. Navé pa tro le blan, mé voilà. Le mieux, c'est de prendre vraiment dans le blanc, dans la chair, comme ça. Voilà, comme ça. Dans la chair, là où on a le meilleur. Et il rappelle un peu, ben, salade concombre, salade courgette. Voilà. Ça change. Ça change. Il parle de quelque chose de bon, lui. Non, moi, je suis pas convaincue. C'est du melon, c'est du melon. C'est du melon. Ouais, c'est du melon. Ah oui. Bon, ben, merci bien, alors. Prêt à servir, prêt à servir. Au final, voilà, photo de finish. Super. Et dans un melon, on jette rien. Voilà. Ouais, on jette rien. Ouais. Et la peau, vu de loin, en passant vite, on dirait un petit salade saumon. Exactement, c'est ce que j'allais dire. Ah oui, oui, salade saumon. Salade saumon. Et là, la couleur. Et selon les bons conseils du maître de maison, voilà, on met directement dans les petits bateaux. On va mettre dans les petits bateaux pour servir à table. On jette rien, on jette rien. Voilà. On jette rien. On jette rien. Voilà, on va garnir le deuxième. Voilà. Super. Ben voilà. Apré, sak i vé mèt in pé, i pé mèt in pé pèrsi, tiens, in ti pèrsi. In ti pé, sak i èm le pèrsi. Ouais. Mèt in ti pé, tu sais. Ouais, on va couper une petite branche. Ah, kotomili, mi pans, ouais, ouais, pétèt, mé après, chacun ses goûts, comme on dit. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. La, ou fine bien frit lé sosis, hein, lé zoignon, tout de suite. Hein, sa sé pou le ti Jacques o sosis, hein. Ti Jacques sosis. Au départ, on fait quand même un petit rougay saucisse. Voilà. Hein, avec un safran dedans. Safran dedans, oui. Et après, on met le petit Jacques dedans. Voilà. Konmsa, lé pa in rougay sosis, mé sé in ti Jacques sosis. Voilà. Moin té prévi in ti Jacques boukané, bon. Le boukané, la kouri, la sié ansanm. Ke parèy koté la pasé. Sa lé pa lé, mé bato la pa ariv La Rényon. Ah. Le bato pa arivé. Ben voilà. Mé donk, konm tout sa kriz té fèrmé isi. Ouais. Mé donk, bato la pa arivé, ben, nou la fé avèk sak nou néna. Ah, la, sa néna sou la, mé dan le frizidèr, la, voilà. Sosis, sa pran rien. Ah, voilà. Mèt prop, hein. Ou la mèt prop partou. Ah, ben oui, sé kan sèrvi, fo mèt prop, hein. Ah, ben oui, hein. Sa, sé in gran prinsip dan la kuizine, sa. Ah oui, ah oui. Ouais, kan la fini, nétoy. Ah oui. Hein ? Lé bon. Le plan de travail doit être propre. Voilà. Bon, on enlève le tablier. On enlève le tablier ? On enlève le tablier. On rann, mé la pa mèt la mizik ditou, koman i fé ? Ah oui. Banna, la mèt la mizik. La, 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 dam, da, dam. Ah là là, mais elle est toute belle avec son petit pantalon à petits pois aussi. Ah oui, et des bottines, ma belle. Ah, on est dans le style, hein. Ouais, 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 bon, on n'a pas mon petit pois aujourd'hui. Ah, ou la, un style un peu anglais. English, hein ? British, c'est très bien, t'as trouvé. Ouais, ouais, British. Ouais, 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 ouais. Oh. Ouais, ouais. Non, non, mé ou koné kan ou sava a la kapital an Anglétèr laba, Anglétèr, à Londres. À Londres. Londres. Hein, les gens habillent comme ça. Ouais, enfin, ils sont plus, un peu plus ternes, hein. Avec des bottines. Alors, moi, j'avais aussi des cuissardes, hein, qui passent super bien avec cet ensemble, mais bon, ça aussi, ça se passe peut-être pas. Mais franchement, à Londres et en Angleterre, zot néna un style atypique, mais il est vraiment magnifique, ce style. Il sort de l'ordinaire, original. Cheveux roses, cheveux verts de partout, mais il est magnifique. É ou koné ke banna la konstrui bonpé de garaz. Pourquoi des garages ? Pour faire du rock. Ah oui, bah aux États-Unis aussi. Ah, voilà. Bon. Eh, ça vient d'Angleterre, ça. Ouais, et c'était pas mal, ça. Alors, ça va. Là, voilà, nou sa mèt in ti pé safran dedan. Un petit peu safran dedans. Voilà, l'arrivée un peu safran pays, hein. Bien sûr, hein. Safran pays. Safran pays. Hein, ousa ou parti rod sa, ou ? Ousa ou parti rod safran pays ? La Plaine des Grègues. La Plaine des Grègues. Voilà. Ah, d'accord. Coucou à la Plaine des Grègues. Oui, voilà, oui, voilà, voilà. Un petit peu safran dedans. Voilà. É i tint bien, li, safran péi la, hein. É fimé. Ah. La bien fé frit ali, konmsa li la fé, hein, avèk son safran, son zoignon. La mi mèt in ti pé lay, zinzanm dedan. Lay, zinzanm. Oui, apré nou va mèt in ti pé tomat dedan. Sé pa in rougay sosis sirtou, hein. Ah. Fo pa demoun i konfonn, hein. Sé pa in rougay sosis, hein. Marmay i travay avèk moin, bann travayèr i travay avèk moin, tousala. Ouais. Ben, in ti big up azot. Ouais. Ben, mi èspèr zot va voir lémisyon, ben, big up azot, voilà. Ouais. Big up tout le monde Saint-Leu, dans l'océan Indien, qui regarde Kanal Austral. C'est une bonne télé qui fait des choses merveilleuses, des choses bien, pour la culture réunionnais. D'accord. Voilà. Mé bon. La, mintnan, mi sa mèt le tomat. Sé pa in rougay tomat, hein. Sé pa in rougay tomat. Sé pa in rougay tomat, sé pa in rougay sosis. Voilà. Sé pa in rougay tomat, ni in rougay sosis. Voilà. C'est pas un rougail saucisse, attention. Voilà. C'est un saucisse au Ti Jak Boukané. Ben non, mé sa di Ti Jak Boukané. Non, sé in sosis Ti Jak. Parske ou la labitid de dir Ti Jak Boukané, sé sa ? Dakor, di Ti Jak, di Ti Jak Boukané. Otomatik. É la, sé Ti Jak avèk sosis. Une saucisse Ti Jak. É talèr, sété Ti Jak avèk krevèt é krevèt, sardine. Sardine. Voilà. La, nou la fé avèk lo moiyin. Lo sosis, sété in sosis fré. Nou la fé alé bien frit, konm in sosis fimé. Ah, dakor. Voilà, mé donk, la, li va sort konm in sosis fimé. La, li na son gou d'sèl é nou la mèt dedan. La, tout lé bon. É voilà in ti pé lo tin osi dedan. Hein ? In bon pé lo tin. In ti pé. In bon pé. Kat épis, kat épis é kaloupilé. Kat épis é kaloupilé. Kat épis é kaloupilé osi dedan. Kat épis é kaloupilé. Voilà. Tout à fait. Non, ma pou gard lo bann ti... Ou di kaloupilé, ou di kari poulé ? Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Lé bon, ok. Hein ? Ok. Té gayar, Hélène ? Ah, yes. Lé bon, ok. Super. Bon, voilà, la poêle, é la, ou rajout lo Ti Jak dedan. Ouais. É la, i fo bien tourné. Voilà. Hein ? Parske sinon sa, si i tourn pa bien, ben, ou nora dé grumo. Dé grumo. Dé grumo de Ti Jak koupé. Ah bon, parske Ti Jak, mintnan, i fé grumo. Oui, i fé, zis i tourn pa bien. Dakor. Bon, ben, i fo bien tourné alor, hein. Bien tourné. Bon. Voilà. In ti pé gro sèl dedan. Gro sèl. Voilà. Voilà. Té pankor mèt de sèl dedan ? Non. Ouais. Bon, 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 voilà. Ouais, fo mi mèt de sèl devan zot. Bah oui, parske in foi ma fé in émision, ma mèt de sèl si la fin, pèrsone pa vi. Ah. Ah bon. Ouais, voilà. Di pa, di pa, di pa, la, di pa. La, bon, la, moin, si mi mèt pa de sèl dan masalé kabri, ma di si mi mèt, sé la fin. Tu mets à la fin. Voilà. Ben, ok, lo sèl pé mèt a la fin osi, hein. Voilà. Mé mintnan, mi mèt an avans. Ben voilà, an avans, i rant bien dan la viann, dan la sos é tousa. I dépan, i dépan lo kari. Voilà. Rien, masalé kabri, défoi, in kari, si ou mèt bonèr, défoi, i rédui la viann. Ah, ouais, éfèktivman. É donk, la viann lé pa, i amiz pou kui, alor. Voilà. Donk, tandi ke la, lé pa parèy. Mé kan ou mèt lo sèl osi avan, kan ou fé frir in morso viann de por, par égzanp, oui, oui, i rouzi pli vit osi. Voilà, voilà, voilà. Sa mèt de piman dedan, non ? Non, pa tout suit. Amèn dolo pou moin. Dolo. Dedan, in ti fèy kat épis, ouais, son lo, dolo, voilà, tout suit. La, nou ramèn ayi. Apré, sé bon, sé bon. Toute la famille de Saint-Luc qui est là aujourd'hui, merci. Tous les musiciens qui sont là. Ben, merci Jean-Claude, merci Julie. Fait l'honneur de nous inviter ici à Kanal Austral, ici à Bassin Labou. Avec le menu qu'on a fait aujourd'hui. Di ali arèt, ma antann pléré la. C'est toujours un plaisir et merci à toi. Di ali arèt, sa fé plèr amoin. Èl la di, ou fé pa tro plèr ali. Ben. Donn pa li tro konpliman tout suit konmsa, parske lé vré, li plèr vréman, li, li lé sansib, li, hein. Ben ouais, ben ouais. Non, mais c'est quelqu'un. La fimé, té bril mon zié, la. C'est quelqu'un qui m'y connaît pas mal d'années, qu'on a quand même fait pas mal des émissions avec, ouais, ouais, qui nous a lancé aussi au niveau le groupe. Ben, mi remèrsi Jean-Claude é Julie. Ben, mèrsi azot. É Kanal Austral, ki sé in télé ki lé toujour la pou nou, pou lé zartis ki lé pli ba, la, pli ba sirtou. Ah, ouais. Moin koni. Nou lé zamé pli ba. Moin koni, moin koni, voilà. Ben, mi remèrsi azot. Ben, sa pli o. Voilà, exactement. Toujour pli o. Sé pa vré ? Ben, si, la mont pli o, hein. Voilà, voilà. É oui, avèk le kari ke nou la fé zordi, kari Ti Jak, parske mi koné mintnan, o nivo lé zèn, tousa, le Ti Jak pou zot, i koné pa. Ouais, i koné pa. I koné pa vréman. Pétèt i koné an tan Ti Jak Boukané, mé zot i koné pa vréman, sé koi, mé Ti Jak pé fé bonpé de shoz avèk. Voilà. La, mintnan, zot i koné parske nou la suiv tout lé zétap. Voilà, nou la suiv tout lé zétap, o nivo sosis, o nivo sardine, voilà. Nou la pa rat lé zétap zordi. Nou la raté okine étap zordi. Voilà. Voilà. Donk, voilà, i fo bien suiv. É apré, i fo alé sur YouTube osi, remèt ali an www.kanalaustral.tv. Tout à fait. É apré, zot i fé stop. Zot i fé zépis. É a kontinié in ti pé, fé stop. É a fé le rès. Bah, en fait, quand tu apprends le cari, c'est le principe même, hein, du stop, pause, stop, play, stop, play. Ou pause plutôt, pause, play. Et comme ça, tu apprends à faire le cari créole. Voilà. Voilà, c'est ça. Eh bon, ok. Eh bon. Konmsa, ou aprann fé kari shinoi, ou ? Ah, mi aprann konmsa fé kari shinoi. É mèm si lété in kari kréol konm la, mi pans ke mi sa fé parèy, hein. Sof ke la, lé dan ma mémoir, mé si zamé mi oubli in ti détay, bin, mi rosava sur YouTube épi mi zèt in kou d'œil. Voilà, exactement. Bon, kouvèrk, épi on attend. Voilà, là, on a couvert le cari. On attend à peu près 20 minutes. 20 minutes. D'accord. 20 minutes. Voilà. Bon, ben, ok, à tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. Je crois que c'était le dernier cari. Maintenant, tout est fin prêt, tout est presque fini, donc on est bon, quoi. Le riz est cuit ? Le riz est cuit. On a deux marmites de riz normalement. Je vais contrôler ça et ça devrait être bon. Voilà. Ah, sé ou ki fé la prézantasion ? Ben, ok, zordi, nou néna in sounouk frit. Sounouk frit. Ouais, du riz blanc comme d'habitude, hein. In ti brinzèl. Rougay brinzèl. Ouais. In ti rougay melon. Melon, rougay tomat. Rougay tomat. Sosis zak. Ouais. É sosis avèk krevèt. Sardine, é krevèt. Sardine. Apré, nou néna in kari poulé. Ti kari poulé avèk ti poi dedan. Prétan, poi vèr. Prétan, sé la kour, hein. Ah, ben oui, hein. Apré, nou néna in ti sivé le ton. Sivé le ton. Ben voilà. Oté, ben lé gayar, sa. Lé gayar. Ben, ékout, nou sa manzé in instan, la. Na trouv, la proshèn foi, pa plézir kréol. Lé bon. Alor, lé bon, zasièt. Oui, lé bon. Ouais, lé bon. De tout fason, ou la fé sa, non ? Ouais. Sa va ? Oui. Hein ? Bon. Oui. Dakor, alor. Lé bon. Out zasièt lé vid ? Ben oui. Out zasièt lé vid. Voilà, on attend, hein. Bon, ben, lès tout le moun sèrvi. Ben oui. Bon, tout à l'heure, alors. Ok. C'est bon ? Ok. Christelle, tu fais la queue ? Ah oui, il faut attendre son tour, hein. Ah, il faut attendre le tour ? Bah oui. Eh ben, dans la cantine. Ah, ils ont mis le ticket. Hein ? Ils ont mis le ticket. Ouais, et Christelle a mangé ? Christelle est devant, oui. Ah, Christelle est devant, là. Ah, ben ouais, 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 Christelle est là. Je te vois. Ah, tu as ticket, alors ? Ben, numéro 25. Ah bon ? Apèl in kou bann boug dèrièr, par la. Mais bon, il vient, là, il vient, ça. Il vient. Il arrive, ça, là. Allez. Alors, oui, on a fini, on doit partir. On a fini, on a très bien mangé, en effet, on doit partir. Mais je tenais quand même à remercier ces deux équipes, ces belles équipes de cuisine qu'on avait aujourd'hui. L'équipe de Rogers et l'équipe, voilà, bien mangé, mé gingn pi kozé. Oui, l'équipe de Rogers et l'équipe de Martin. Martin, Martin, voilà. Miram, Miram, vous connaissez Miram, Miram ? Et on a plein de M, hein, dans cette équipe de Martin. Ouais. Voilà, il y a plein de M et, ouais, ouais, ce sont aussi des groupes de chanteurs. C'est un groupe de chanteurs aussi. Ah ouais, parce que banna zot non komans par M, ouais. Toutes, voilà, la plupart en tout cas. Et du coup, bah, nous remercions aussi Rogers, Annie-Claude et puis la femme aussi de Rogers, hein, on les remercie tous. Et puis, ben, on a très bien mangé et on se retrouve pour une prochaine fois, avec plaisir. D'accord. Mais bon, alors. Sur notre chaîne, donc restez toujours connectés. D'accord. Voilà. Mais bon, allez, à bientôt. Voilà, pa rien d'ot pou dir, moin. Koman sa di aou, moin, la ? Ah ben, mi koné pa, moin. É la, ou lé pa la, ou sa baz in karé, ou revien bientôt. É donk, nou na dé bèl émisyon an Inde, dé bèl émisyon an Thaïlande, é tout sa la, é tout sa, tout sa, sé pou ke le plézir de nos téléspectateurs. Exactement. C'est toujours, ben, pour vous ramener de belles images, vraiment de très beaux souvenirs d'ici et de là. Voilà. Et puis Kanal Austral a toujours été une chaîne de voyage aussi. Tout à fait. Hein ? Donc, donc on continue. On continue sur cette lancée, tout à fait. Et bon, alors. Et gros bisous à tous et on vous aime bien fort. À bientôt. À bientôt.